Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen, a wen-id-iniɣ s lferḥ d ameqqran. D askiddeb, xas yeɛni ḥemmleɣ ad ken-id-mlileɣ, mais ass-akini ur nefriḥ ara aṭas imi texṣer la JSK, ur nefriḥ ara akk. Akken s-yenna Louis de Funès, yenna-yas, c'est pas mauvais, c'est pas mauvais, c'est pas mauvais du tout. Hein, yenna-yas, c'est pas mauvais, c'est mauvais du... Lmuhim, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-as, umbeɛd ma ad awen-t-id-sɛeddiɣ. Donc, akken teẓram, la JSK texṣer 3 yiswiyen ɣer 1 ass-akini deg unnar n 20 ɣuct 55, twalam yettbeddad-iyi d awal, ur neẓri ara amek ara nqabel taswiɛt, bla ccek, ula d kunwi iɣaḍ-iken lḥal, twalam akkagi, xas akkenni, imi ara d-yuɣal leɛqel, ad rekdent tlufa, ad nqelleb ssebbat n wayakini. Texṣer la JSK 3 yiswiyen ɣer 1, c'est le plus large score n la journée-akini. Lweqt ideg niqal terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 1 di la journée iɛeddan. Ihi, timlilit-agi d-yellan deg unnar n 20 ɣuct 55 di Rwisu, di Lezzayer Tamaneɣt, di Les Annassers, neɣ Belcourt, neɣ semmut-as akken wen-yeɛǧeb, tella-d d timlilit anda CRB tewwi-d 3 yiswiyen, ad d-nesmekti kan anwi ten-id-yewwin: Belleḥwel, dqiqa tis 11, sur penalty. Umbeɛd yerna-d Bucar di dqiqa tis 42, umbeɛd Swibeɛ yerna-d wayeḍ di dqiqa tis 45, rnu-yas 2 dqayeq, yerna l'arbitre. Donc, iswi amezwaru n CRB sur penalty, ur iban ara mliḥ, meɛna, bon, aṭas i d-yennan, c'est normal, c'est un penalty justifié, c'est une main. Xas nekkini akked wid kra nniḍen nwala belli il n'est pas évident. D acu ayakini ma yerẓa ciṭuḥ ifadden n la JSK, meɛna ula d lɛeb, urar n JSK ur iban ara mliḥ deg uḥric amenzu. Deg uḥric wis sin ihi i d-tuɣal la JSK cwiya tḥerrek tilufa, d ayen i tessaweḍ ḍrant-d des occasions de but, akk diɣenni wwin-d tarbaɛt n JSK, tewwi-d iswi di dqiqa tis 70 sur penalty i d-yewwi, donc, Ḥemrun. Voilà, donc ifuk lmatch akkagi, wwet akka, tuqmeḍ akka. Ayen i nwala nekni, nekki, ayen walaɣ nekkini, nwala le jeu, c'est vrai, la JSK ur telɛib ara mliḥ, ur telɛib ara mliḥ, ass-akini ur telɛib ara mliḥ. Meɛna, ayakini mahat ssebba-ines aṭas. Qwant ssebbat, tamezwarut en déplacement, tis snat, tufa yiwet n terbaɛt n CRB vraiment tuqem, teqqur i lleɛb-is, un jeu très dur i tleɛɛeb, dangereux, voire dangereux. L'arbitre, ad d-nini, ur t-nesseḍlam ara, ur t-id-nessiki ara di lmizan, xas akkenni, am mi d aḥric wis sin i yebda yettdistribuyi, amek i s-qqaren, des avertissements, gar-asen yefka-yas un avertissement i Bambuṭ, d yiwen weɣbel ara yilin ar zdat, akken i t-id-nwala, mu neɣliṭ ara. Ncallah neɣleṭ, mi nwala waqila yefka-yas un avertissement i Bambuṭ. Donc, ad d-nini kan le jeu très dur akini n CRB sxedmen-t d akini, cfiɣ-as-id di temlilit tamezwarut i d-yellan d akini di Tizi Uzzu, rebḥen-t s le jeu-nni violent, Nekkini akken twalaɣ, tura ma yezmer lḥal ɣelṭeɣ, umbeɛd ad d-tinim ula d kunwi ṛṛay-nwen. Ils sont vraiment, llan kra qqaren-as c'est un engagement physique, mais c'est à la limite du jeu dangereux, yezmer ad iḍur bnadem. Donc, voilà. Imahat tagi d yiwet ssebba. Tis snat, rnu-yas sɛan une galerie, une galerie de supporters, c'est Rebbi, deg mi yebda lmatch, mi ifuk, nutni ttenkurajin l'équipe-nsen, a wi d-yawin une galerie akka am tinna i la JSK, ama dagi, ama berra. Ilaq ad rren lwelha-nsen, au lieu ad tkritikin kra n les supporters tarbaɛt-nsen, ad walin amek i xeddmen wiyiḍ, amek i ttɛawanen tirebbuyaɛ-nsen. La galerie n CRB, nwala-tt ass-akini vraiment animée, deg mi tebda, mi tfuk, yella nutni d aɛeggeḍ, ur ǧǧan ara, ur d-iban akk ṣṣut n wid n JSK, donc les supporters n JSK, akken teẓram, deg umkan imi qqaren poulailler, ula d winna waqila ur ten-id-iṣaḥ ara complètement. Donc, d wakini i d nekkini, akken ttwaliɣ l'analyse-inu, walaɣ la JSK ur telɛib ara mliḥ, d ṣṣeḥ, i la deuxième mi-temps tuxem. Ad d-nini, par rapport, peut-être, les changements, l'équipe, ur d-yelli ara grand changement, finalement, di l'équipe par rapport ar tinna i iɛeddan deg winnat, ur d-yelli ara grand changement, yella peut-être Zeɣdan akked Uqasi i d-ikecmen direct, imi bdan. Mais donc, il n'y a pas un grand changement, yeɛni, par rapport à l'équipe nni i ileɛben contre l'ASO n Cclef. Donc, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Niqal nenwa beddlen ayennat, balak Uqasi, imi t-id-skecmen deg mi tebda la première mi-temps, balak ayenni imahat yewwi-d ur terbiḥ ara fell-as la JSK. Donc, ami d-ikcem Derradji d'ailleurs, akked, donc, imi d-ikcem Derradji, d wamek i tebda tleḥḥu l'équipe akken iwata. Donc, voilà, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekkini. Tura, uqbel peut-être ad ɛeddiɣ, wen-id-fetḥeɣ micro ouvert, yella Majid Alois, yewwi-d le point de vue-ines avec une vidéo, ad tt-id-iceyyeɛ, ma d lebɣi ad txedmem ula d kunwi akkagi, ad tceggɛem une vidéo s Viber, ad enregistrem iman-nwen, ad d-tinim ṛṛay-nwen, akka, 4 ar 5 dqayeq, ad tt-id-tceyyɛem, ad tt-id-ntélécharger, ad tt-id-nheggi, ad tt-id-nesɛeddi. Donc, ad nsel i Majid d acu i d-yenna ɣef temlilit-akini. Surfet kan ad qeɛdeɣ la caméra. Voilà. Ad nsel i Majid, amer d lebɣi nniɣ-awen, ad d-tceggɛem akka des vidéos akka am netta, il présente amek i iwala tamsalt. Ad s-id-nsel i Majid. Azul a Dda Muḥend, amek tettiliḍ, ma ça va? Azul fell-awen imsefliden-agi ma tellam, a wigi d wid d-ismasen i tewwelt-agi, iswi n JSK. Donc, aql-aɣ uɣaleɣ-d encore une fois bac ad d-résumer ɣef wayen walaɣ deg lmatch-nni n JSK contre CRB. C'est vrai qu'il-yeqreḥ lḥal 3-0, enfin 3-1, mačči 3-0. Mais comme iqreḥ lḥal, donc la défaite-agi ur tt-nerǧi ara kul kul, nekkni nenna-d ad nerbeḥ, donc lebɣi ad nerbeḥ. Et finalement, teffeɣ akken nniḍen l'affaire. Donc, c'est pas la fin du monde. Et ifuk ula ddabex, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ifuk ula JSK. Donc, même si texṣer akkagi, donc, maɛlic, mazal, ncallah, lxir nniḍen zdat, mazal timliliyin nniḍen, mazal championnat c'est jouable, CRB, même si décalé à 7 points. Donc, c'est pas un problème. Donc, même nettat texṣer timliliyin, donc, ad nuɣal, nettat ad tenqes les points. Championnat iḥṛec ciṭuḥ. Donc, ur nezmir ad d-nini wa yawin championnat tikkelt-agi. Ur s-neqqar ara kan CRB ad t-yawin, neɣ ass-agi texṣer JSK, ad d-nini championnat dayen iruḥ JSK, non. c'est jouable le championnat. Donc la défaite n wass-agi, aytmaten, c'est la faute de l'entraîneur. Voilà, donc, et j'espère que l'entraîneur ass-agi ad ifhem belli ixdem lɣelṭa-agi imi xesren. Donc, c'est une leçon à prendre pour la prochaine fois. Inchallah, tikkelt-a ixdem lɣelṭa am tagi, ixdem ass-agi. Donc, parce que mačči le problème les joueurs, c'est le problème l'entraîneur, la tactique et tout ça. Parce que il aura pas dû ad ichanger l'équipe-nni yelɛben contre Chlef, neɣ la tactique-nni yexdem contre Chlef. Lukan d tina i yeǧǧa, lukan les joueurs-nni i yeǧǧa, j'en suis sûr kan nerbeḥ. Bon, c'est pas grave, donc ça arrive. Ɣelḍen akk medden, siwa Rebbi lɛalamin ur nettɣelliḍ ara. Donc, il faut pas ad ten-blâmer ɣef lḥaǧa-agi. Donc, ad d-iniɣ aussi, si Rebbi, mačči la Vergo d iɣtif, xaṭi, iɣtif ara. Donc, lɛben un jeu très dur. Rẓen akk les joueurs n JSK, l'arbitre plutôt, il était un peu vicieux, donc yeɛmed, iwala lexsara, mais yeqqen iẓri-s, donc wagi ad t-neǧǧ à sa conscience. Le penalty-nni akken i accordé si Rebbi, donc kini, je peux pas vous le dire, est-ce que c'est un penalty valable neɣ xaṭi, iḍher-awen lḥal, les caméras de la télévision, donc, tellement que sɛan des moyens, donc ur zmiren, enfin, nettwali ara match akken ilaq lḥal, bac ad nwali est-ce que c'est vrai que c'est un penalty neɣ mačči d penalty, mačči am akken sɛan les moyens wiyaḍ nniḍen akk, nnican-agi nniḍen akk i d-diffusent les matchs de la Ligue des Champions d'Europe et tout ça, donc voilà. Après, les supporters n CRB diɣen, c'est un exemple, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, vraiment, donc xedmen un rôle lɛali, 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 voilà. Inchallah, kuni daɣen aussi ad neḥfeḍ-d le rôle-agi xedmen les supporters n CRB, ad neḥfeḍ ɣur-sen, bac ad kuni ad nili am nutni neɣ xir-nsen. Ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi. Donc, aytmaten, c'est pas la fin du monde, wagi d ddabex uḍar, nexṣer, maɛlic, c'est pas grave. Ila lxir ar zdat, donc, akken texṣer ass-agi, terbeḥ tikkelt nniḍen JSK, donc, inchallah, lmatch-agi contre Belɛebbas, les supporters ad ruḥen en masse ar daxel stade, ad soutenir l'équipe-nsen, ad nuɣal toujours ma d awal i d-yenna Ayt Mengellat, ad k-Rebbi s lxir. Yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-tneɣ ayen, s yidis-is neḥḍer, ad t-id-nɛiwen. Voilà. Donc, JSK, isem-im ɛziz fell-i. Vive JSK, vive JSK, et pour toujours. Donc, il faut pas se décourager, ay atmaten, il faut pas se tenir, mais le championnat, non, le championnat iruḥ ara. C'est jouable. Voilà. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Bon courage, yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, l'émission-agi-inek, vraiment, c'est un plaisir. Donc, ad wen-d-iniɣ ar tameddit, inchallah, mi yebɣa Rebbi lɛalamin, ad nuɣal daɣen akka am lɛwayed, ad nkumanti deg cṭaṛ akkagi, mais yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen. S yidis-is neḥḍer ad t-id-nɛiwen. Ɣef JSK, awet afus ad nruḥ. Vive JSK. Ay atmaten, twalam akka, lukan d awal Musa Celḥa afus-iw, ad ffɣen idammen amerka JSK. Vive JSK, JSK pour toujours. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, ar timlilit. Merci i Majid, donc, ad iceyyeɛ la vidéo-yagi-inu, ula d kunwi, ma tebɣim ad d-enregistrer akka iman-nwen, wala ad d-tinim, ça va nous faciliter ayen at la sélection, mi ara d-tessiwlem. Donc, voilà, uqbel kan ad d-fetḥeɣ micro ouvert, surfet-iyi kra n ddqayeq kan, ad d-fkeɣ les résultats n la journée akked classement éventuel kan akka approximatif. Donc, Ɛin Mlila terbeḥ zdat n Burj Buɛrariǧ deg unnar-is, donc terbeḥ Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer ulac. CRB terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat la JSK. Belɛebbas texṣer zdat n Biskra yiwen yiswi ɣer ulac. Attention, cfut, Biskra tebda tettuɣal-d, tettuɣal-d, tebɣa ad tsellek iman-is bac ur tɣelli ara. Sṭif terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Attention, Sṭif tura attan, ad d-nehder fell-as, tɛedda zdat n JSK le classement. Constantine CSC texdem match nul, nettat d Magra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lmuludya n Lezzayer texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat Lmuludya n Wehran. 1-1. La JS Saoura akked l'USMA texdem waqila yiwen yiswi ɣer wayeḍ, neɣ terbeḥ JS Saoura waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Mbeɛd ad nkonfirmi ayen akini le résultat-yakini n la JS Saoura. Le classement amek i yeqqel tura? CRB tesɛa 39 tneqqiḍin ar zdat. D acu kan, CRB ad terzu ar l'AS Uclef ar zdat-neɣ la prochaine journée. Donc normalement ad terzu ass n 7 meɣres ɣer Clef bac ad telɛeb dihina. Ma d Lmuludya n Lezzayer, nettat donc attan deg umkan wis sin s 34 tneqqiḍin, ur telḥa ara aṭas parce que texdem match nul. Donc voilà, d acu nettat ad terzu en déplacement ar Burj Buɛrariǧ. L'ES Sétif, Sṭif ad terzu ɣer Biskra. Biskra tuɛer. Ah, oui, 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 Biskra, attention, ad d-tuɣal, donc Sṭif, yezmer lḥal ad texdem une halte dinna, ad teḥbes dinna, ad tesserbeḥ Biskra. JSK, nettat attan deg umkan wis rebɛa s 32 tneqqiḍin. Tetbeɛ-itt-id CS Constantine s 31 tneqqiḍin, akked Lmuludya n Wehran s 29 tneqqiḍin. Donc JSK attan deg umkan wis rebɛa s 32 tneqqiḍin, nettat ad testeqbel Belɛebbas dakini deg unnar umenzu n novembre, bla ccek ad terbeḥ la JSK, dakini Belɛebbas, ur umineɣ ara Belɛebbas ad texdem kra zdat n JSK dakini. Donc, d wakini, tura ad nefteḥ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef wayakini, ɣef, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilt akini n CRB, d acu i twalam, d acu d ssebba i yessawḍen la JSK ass-agi texṣer, amek i twalam le match? Donc asawaḍ ɣur-wen. Normalement, le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen. Donc voilà. Amezwaru Caɛban. Azul a Caɛban. Azul, ɛeslama-k. Amek lxir a Muḥend? Ɛeslama-k a Caɛban, ça va? Amek akka tettilim akka? Aql-aɣ, aql-aɣ, aql-aɣ. I kečči, amek i tettiliḍ? Alḥemdulillah, ass-agi neḥzen ciṭṭaḥ, ma iwak. Ha? Nniɣ-ak neḥzen cwiya ass-agi. Eh ben oui, ben oui, mačči cwiya kan, aṭas. Oui, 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 parce que je te dis, voilà, j'ai vu le match, vraiment, je n'ai rien compris. Wallah. Il y a un manque, je peux dire, il y a un manque de concentration flagrant du terrain. Oui. C'est vrai, le CRB il avait un jeu dur, c'est vrai. Oui. Mais il fallait, même les joueurs de la JSK, il a quand même. Oui, nous, eh oui. Oui, on n'a rien compris. On n'a rien compris. Oui. Parce que prendre quand même deux buts, et le deuxième et le troisième, oui, oui. Oui. Amek akken qqaren akken, c'est des erreurs de débutants. Ad sen-nsemmi neɣ ur fhimeɣ ara. Absolument. U sendiḍelli kan ttwaliɣ finale-nni n 79. Mmektaɣ-tt-id parce que j'étais au stade di lweqt-nni. C'est incomparable kan qqaren akken. Ur tfehmeḍ ara acemma. Wallah ma nefhem. Tenniḍ-d, sliɣ-ak-d, tenniḍ-d seg lina, lukan icebba-d Rebbi, lukan axir yeǧǧa l'équipe-nni irebḥen kata, sferḥen-aneɣ-d ssmana iɛeddan. Oui. Mais ssmana-agi ur ẓriɣ ara. Beddlen deux éléments. J'ai pas vu la JSK. J'ai pas vu la JSK, ur ẓriɣ ara. Beddlen kan deux éléments, hein. Beddlen deux éléments. Waqila iɣab Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ, la première partie, ur ibeddel ara grand chose, le Zelfani, hein. C'est pas question. C'est le problème, mačči d les joueurs i ibeddel. Oui. Il y a ulac une discipline tactique du terrain. Oui, oui. Voilà, nettwali les balles aériennes, ulac un jeu qui est construit au milieu du terrain. Le match n Ṣṣmam, Il y avait un jeu, ça veut dire, tesɛa ṛṛuḥ. Mais sagi ulac ṛṛuḥ. Sagi ulac ṛṛuḥ. Ay, nwala ttḍeyyiɛen aṭas les balles. Ttḍeyyiɛen aṭas les balles. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Il y a un déchet technique. Oui, oui. Voilà. Absolument. Enfin, d ayen i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt-ik a Caɛban. Tanemmirt-ik, aṭas i d-yessawalen. Aql-aɣ déjà 308. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Caɛban. Merci. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà. C'est vrai, ttḍeyyiɛen aṭas, aṭas i ttḍeyyiɛen les balles, donc c'est une perte, bien sûr. Donc, asawaḍ ɣur-wen, Samir. Azul a Samir, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? Akka, yeɛni Rebbi a Dda Muḥend, Saɛid, nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ akka wala kteṛ. Eh ben, lḥal slama-k. Amek? Qqaren-as, mis à part ce qui ne va pas, tout va bien. Oui, oui. Voilà. D awal lɛali. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, nekkini bɣiɣ juste ad fehmeɣ un petit rappel historique. Oui, oui. On s'est opposé face au CRB, c'est le match n wass-agi, 98 iberdan. 98, ben oui. Ah, c'est le match n wass-agi, nesɛa 90 des rencontres entre JSK CRB. Nerbeḥ-iten 37 iberdan. Oui. Nexdem 23 matchs nuls yid-sen. Nutni s wass-agi rebḥen-aɣ 38 matchs. Donc, wwin-aɣ un match de plus. Un match en plus, voilà. Ah, voilà. C'est-à-dire, c'est la rencontre n wass-agi qui a fait la différence entre les résultats des deux clubs. Mais a Dda Muḥend Saɛid, voilà, di lxemsa n tmeddit ar tura, ttakeɣ kra n iseqsiyen i werwaḥ-iw, ggummaɣ ad d-afeɣ, c'est-à-dire, réponse. Wallah. Yeɛni, smaḥ, smaḥ kan a Dda Muḥend Saɛid, il y avait un élément di le stade ass-agi, wallah, je me demande d acu ixeddem. Nwala-t akk. Wallah, yeɛni, avec tous mes respects, c'est quelqu'un de ma région, yeɛni, balak imken lukan tacriḥt n weksum-ines umi ara tefkeɣ, je me demande d acu ixeddem Jubair Uqasi dans une rencontre yecban tagi. Yeɛni, ay yesmeḥ lqedr-is ɛziz. Oui, oui. Mazal. La deuxième des choses, a Dda Muḥend Saɛid, le staff technique, tura ma yella s'il voulait faire des essais, est-ce que dɣa dans des rencontres pareilles ad ssyen medden les joueurs? Oui, oui. Xaṭi. La troisième question que je me pose, a Dda Muḥend Saɛid, j'aimerais bien savoir uniquement, asmi s tura la psychologie des joueurs n la JSK anda llan. Si on avait, a Dda Muḥend Saɛid, si on avait fait uniquement une seule chose durant la rencontre, si on avait gagné au moins 10 les deuxièmes balles, pour moi, c'est un objet. Pour moi, c'est-à-dire, c'est un acquis. Absolument. Acuɣer la deuxième balle, à chaque fois que la JSK fait un mauvais résultat, même les matchs i ara terbeḥ, tesɛa la difficulté di la deuxième balle. Lukan a Dda Muḥend Saɛid sacrifiyen les deux milieux de terrain, neɣ rnan dar les blocs offensifs et défensifs, ad nlɛeb système de bloc, lukan nwala JSK, lukan la deuxième mi-temps i d-izwaren, mačči la première, yezmer lḥal au moins, au moins, au moins, ad nexdem quand même un match. Un match nul. Mais D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ a Dda Muḥend. D awal lɛali, c'est une bonne analyse. Tanemmirt-ik a Samir. Ṣaḥit ulac. Aya, bonne nuit, ṣaḥa. Merci à Samir, yefka-d le point de vue-ines, voilà, Arezqi. Azul ay Arezqi. Allô. Azul, lɛeslama-k ay Arezqi. Ah, acu lɛeslama a Dda Muḥ. Amek? Ça va pas. Sskeṛ atan yuli ɣer tsawen, irkul. Wallah. Ur tezmireḍ ad t-id-tṣubbeḍ irkul. Oui, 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 oui. Ah, voilà. Ma aucune tactique de jeu, a ɛemmi Muḥ. Ulac, ah. Ur skiddib a bimana, ur skiddib ara, aucune tactique. Oui. Abaṛ deg-ni, tga JSK, fahmeḍ? Oui. Y a pas la touche l'entraîneur, Jiba. Jiba, seččur i labas, a sidi cka. Oui. Makas. Yaxi, nniɣ-ak iḍelli. Aha, ma oui. Nniɣ-ak i tkuzint, ilaq ad truḥeḍ 200 à l'heure. Ibaɛut. Oui. Ya, ma la touche l'entraîneur ulac ikk, ulac adda. Wagi le groupe ixedmen tigzirt akka. Wa, sirima. Penalty, ass-nni, balak c'est penalty, c'est faute. Oui, oui. Puis deuxième but, troisième but. Oui, oui. Quelle catastrophe. Ulac un ballon, Nico. Ulac. Oui, aucune tactique de jeu, yetira, ulac. Ajwar ma teḥṣiḍ acu yelɛeb, yetira. Oui. Yak, akka bɣan ad nawi championnat. Yak. Ah, oui, cukkeɣ ad nawi championnat, Dda Muḥ. Tfehmeḍ? Ma classé cinquième, aql-aɣ champion. Ɛla xir a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Rezqi. Tanemmirt. Aya, beslama. Non, il faut pas yiwen ad ikundani complètement ayennat, xaṭi, xaṭi. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, anwa akkenni? Azul. Muḥemmed di Paris. Muḥemmed di Paris, lɛeslama-k a Muḥemmed, amek? Aql-aɣ neṭṭar a Dda Muḥ, aql-aɣ neṭṭar. Wallah. Yalla ɣaleb. Amek? D acu ara txedmeḍ? Parce que JSK, a Dda Muḥend, c'est pas une équipe. C'est ṛṛuḥ, c'est l'identité, tu vois, parce que mi ara tleɛɛeb, c'est d idammen i ileɛɛben, mačči, c'est pas une équipe normale. Absolument. Lmuhim, le match, amek i twalaḍ le match? Le match, ẓriɣ amek i t-walaɣ, walaɣ déjà, nekkini sɛiɣ xedmeɣ deux jobs. Ça veut dire xedmeɣ ṣṣbeḥ, 3 heures du matin, midi. Ur ṭṭiseɣ ara la pause-nni-inu, axaṭer tameddit-agi d axeddam a Dda Muḥ. Bac akken ad waliɣ le match n JSK. Oui, oui. Mais mi t-walaɣ, wellah ar helkeɣ iman-iw a Dda Muḥ. Oui. Ad teṭṭfeḍ ul-ik di lkemca. Ad twaliḍ les joueurs. Ur ẓriɣ ara a Dda Muḥend, nekkini yexḍa-yi ubalu, ahat s ṛṛuḥ zemreɣ, je peux faire mieux. Il y a pas de technique de jeu. Mačči d axeṣṣar-nni i iɣaḍen, axeṣṣar xeṣṣrent akk les équipes. Mais axeṣṣar xdem-d un jeu a Dda Muḥend. Ur fhimeɣ ara d acu n lɛeb i le stade. Oui. Dɣa nekkini ssawleɣ-d kan ad xedmeɣ asiwel i la direction. J'accuse personne. Moi, en tant que supporter i Fransa, en tant qu'ex-grand sportif, alors je connais très bien le sport. C'est quoi l'objectif de JSK? Est-ce que de créer un club, ça veut dire, ou de faire une équipe pour jouer le championnat, pour créer un groupe? Il faut que l'on ait la philosophie de recruter les jeunes, on va y aller darja darja. Oui, oui. Si c'est pour gagner le championnat, il faut recruter, je sais pas, il faut recruter des joueurs dignes de jouer le championnat. Enfin, Absolument. Oui, oui, oui. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Muḥemmed. Merci beaucoup. Saḥit, ha, ncallah, kan, on va y aller devant et tout ça, mais Tanemmirt-ik. Merci. C'est vrai, c'est vrai, ilaq la direction ad tchoisi, ya ad tebnu un grand club, ya ad texdem une équipe i s ara tleɛɛeb championnat, u ad terbeḥ les titres. Tanemmirt-ik. Pour un championnat, maɛlic, mais nwala yella le projet. Vous voyez ce que je veux dire? Là, on est dans le flou, a Dda Muḥend. Thella f ṛuḥek, ad k-d-ifk Ṛebbi tazmert, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik a Muḥemmed. Merci beaucoup. Aṭas i d-isawalen, on va essayer de satisfaire un maximum, voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, bɣan ad d-issiwel, ad d-yawi awal, yekupi. Azul, azul. Azul, aniwa? D Musa. Musa, Musa de Le Havre, c'est ça? C'est ça, ouais. Eh ben, lɛeslama-k. Oui, a Musa, d acu ara d-tiniḍ, twalaḍ le match? Ah, nwala le match. Qerḥeɣ lḥal, mais bon, j'espère bien qu'ils vont prendre la leçon n wass-agi kan dagi. Oui. Ah, non, non, il y a des, non, il y a quand même des erreurs graves. Non, c'est pas au niveau d'un entraîneur qui fait un choix. À une équipe qui gagne, tu fais jouer toujours l'équipe qui gagne. C'est la loi du football. Absolument. Sauf l'exception, un joueur est blessé, on rajoute, tu le changes. Mais de changer un joueur qui n'a jamais joué, qui a resté plus de 5 mois, n'a pas joué, tout d'abord. Oui. Non, le joueur, c'est un très bon joueur. Oui. C'est un très bon joueur, il faut le jouer. En plus, la physionomie, c'est un poids du milieu. Oui. Il a presque 2 mètres et en plus, ça dépasse vraiment, oui, précise. J'espère bien qu'ils vont pas refaire la même chose. Oui. Et bon, il faut qu'ils préparent l'autre match, c'est tout. Inchallah, inchallah, quand même, au moins, ad fakken le podium, u xlaṣ. Voilà. Non, le podium, non, le podium, c'est pas quelque chose de difficile, non, il faut travailler même pour le titre, parce que le CRB, là, il lui reste plusieurs matchs à faire, un peu partout, l'USMA, CA, Mouloudia, تروح على Sétif, Mazal, d'ailleurs, le prochain match, ad truḥ ar Chlef. Chlef menacé de relégation, hein. Tebda tesɛa un problème, hein. L'ASO tesɛa un vrai problème. Non, le football, non, le football n Lezzayer, il faut jouer jusqu'à la dernière journée, tu peux gagner le titre. C'est pas, mačči le football européen, le football n Lezzayer, c'est à part. C'est le seul football akk, la philosophie-ines, c'est le football algérien. Jusqu'à la dernière journée, 16 équipes relégables, 16 équipes titres. Donc, c'est pas. Non, Chlef texṣer iḍelli. La situation, c'est tout. Il faut que travail, c'est tout, voilà. Mais les erreurs, parce que j'espère bien, ça va nous créer de la colère. Tanemmirt-ik a Musa. Merci beaucoup. Salut. Aya, salut, ɛla xir. C'est vrai, l'ASO texṣer iḍelli deg unnar-is. Azul, azul. Allô? Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Xaled Muḥend Zahir. Zahir, lɛeslama-k a Zahir, ça va? Ça va, tu vas? Ça va, lḥemdullah. Mi twalaḍ le match, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Wallah, nwala lmatch a Dda Muḥend, mais akka, ça fait mal, mais bon. Oui. Akka. Oui, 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 oui. Mais, à mon avis, c'est le staff technique qui prend la responsabilité de la défaite, quoi, c'est qui, hein. Oui. Amek? Ɣef wacu? Mačči d Mellal, mačči d la direction, mačči, c'est le staff technique, c'est l'entraîneur et l'adjoint. Oui. Joueur, acḥal agi yelɛeb, 6 mois, il revient de la blessure, tleɛbeḍ ass-agi, bon, c'est pas un match décisif, mais on peut dire c'est un match décisif contre CRB. Oui, oui. Ma remarqué, deg mi d-yekcem Ḥemrun, yekcem-d Utunsi-nni Daraji, ça va. Les premiers mi-temps, ils sont absents, ils sont nuls, la JSK. Absolument. D ṣṣeḥ, c'est Nekkini ur ttskiddibeɣ, nekkini, j'arrive pas à les reconnaître. Nniɣ-as, je sais pas, JSK tagi, neɣ mačči d JSK. Premier, je te parle de premier temps, hein. Oui, oui, oui. Aucune occasion, ulac akk, ulac, le gardien-nni n CRB, voilà, d iɣimi i yeqqim. Yesɛa akk le danger. Absolument. Après, akken i k-d-nniɣ, tura la défaite n wass-agi, c'est le staff technique, mačči d Mellal, mačči d la direction, mačči, c'est le staff technique qui prend la responsabilité, l'entraîneur et l'adjoint, hein. Nitni i ixedmen les 11 joueurs. Oui. Akken i k-d-nniɣ, uqcic-agi i iɛeddan tura wagi, normalement, on change pas l'équipe qui gagne. Yelɛeb contre Chlef, yelɛeb avec des bons joueurs, jouer l'équipe-nni. Oui, oui. Il faut confirmer les joueurs-nni. Mačči mkul ass ad ten-tekkseḍ, ad ten-tuqameḍ. Il faut. D acu i k-d-nniɣ, yeɛni, on change pas l'équipe qui gagne. Oui. Tura ma tebɣiḍ ad tesseyeḍ ajwar, a Dda Muḥend, c'est pas dans des matchs amicaux ad tesseyeḍ ajwar. Neɣ ad twaliḍ ma neẓra akk, nettraǧu akk, parce que nettraǧu akk, amek i k-d-nniɣ, les 3 points, au moins nul. Bac ad neqqim toujours au moins, neqqim sur la course de championnat. Oui. Par contre, ass-agi ad twaliḍ Sṭif yerbeḥ, heureusement, Mouloudia yexdem match nul. Match nul. Yexdem match nul, sinon ad nuɣal quatrième neɣ cinquième. Ih, tura atan Sṭif, dɣa amek s-qqaren, Sṭif tɛedda zdat-neɣ tura, tesɛa 33 points. Tura troisième nekkni, bien sûr, aql-aɣ troisième. Nekkni aql-aɣ quatrième. Troisième. Normalement, aql-aɣ quatrième nekkni tura. Tɛedda Sṭif zdat. Aql-aɣ quatrième. Eh oui, tɛedda Sṭif zdat. CRB, Lmuludiya, Sṭif. Sṭif, mbeɛd nekkni. Eh. Ouais, voilà. Eh, après, wallah, ma ẓriɣ dina, balak, j'espère, contre le match prochain, je pense contre Belɛebbas, ouais, contre Belɛebbas, le match prochain. Oui, oui. Winna tura, ncallah, ncallah, il faut pas qu'elle rate. Ncallah, ils vont réagir, oui. Alors, ils vont arracher les 3 points. Oui. Après, toujours, il faut pas perdre de l'espoir, hein. Absolument. Wagi d abaṛu, hein. Absolument. Le championnat, ça se joue pas sur un match, neɣ deux matchs, neɣ trois matchs. Absolument. C'est sur un championnat. 9, 10 les matchs, hein. Tanemmirt-ik a Zahir. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Bonne soirée. À toi de même. À la prochaine, inchallah. Bslama. Salut. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim awal. Allô, allô. Allô, azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul, ɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ẓubiṛ i d-yessawalen. Ass-a, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, yeɛni, ayen i ttxemmimeɣ f la JSK-nneɣ. Walaɣ ass-a lmatch, d acu i zemreɣ ad d-iniɣ, ad nemmeslay sur le côté technique, ou nniɣ individuel, le niveau individuel des joueurs. Parce que belli les joueurs la JSK, malheureusement, ur nesɛi ara les joueurs, le côté technique, neɣ la technicité de jeu, c'est vraiment faible. C'est malheureux, JSK ur tesɛi ara un joueur i izemren ad iqleb score, ulac la technicité, c'est presque même deg les passes, même deg dribbler, et cetera. Ad nas tanya le côté physique. Le côté physique, à partir de 60 minutes, ad tekkreḍ les joueurs ɛyan, ẓẓayit. Le joueur, même bac ad ixdem la passe, yeɛya, bac ad ixdem la passe. Ad nas tura le côté tactique. Ad d-iniɣ, le côté tactique, ça veut dire c'est l'entraîneur. Bṣeḥ le côté tactique, yettabaɛ tani les joueurs, la qualité des joueurs. Ad nesked nekkni l'emplacement des joueurs. Ad k-d-iniɣ ccɣel d ifellaḥen, ad alin u ad hewden. Le groupe deg sebɛa deg yiwet n tplaṣt. Sked-ten sebɛa les joueurs, ḥesbeɣ sept joueurs, balak même pas 14 mètres carrés. C'est vraiment, c'est le jeu banal. Ulac akk tactiquement, l'emplacement des joueurs, ulac. Les combinaisons de jeu, ulac. Les combinaisons de jeu. La passe, tɛemmet, ḥesbeɣ plusieurs fois, 2 minutes, 3 minutes, les passes ur sɛeddayent ara trois fois, trois passes. C'est malheureux. Meɛna, il y a pas un groupe. Il y a pas un groupe. Tactiquement, le côté, là, techniquement, c'est zéro. Dayi meɛna-yas nesɛa un problème deg les joueurs, nesɛa un problème deg l'entraîneur. Absolument. Tura, bɣiɣ ad sɛeddiɣ kan un message i la direction, i la direction de la JSK. Nekki, au début, j'étais 100% avec monsieur Mellal de la direction tajdidt, puisque yefka-yaɣ-d targit, yefka-yaɣ-d un rêve. Asmi d-yusa, yenna-d, le rêve, c'est quoi ? Le rêve, c'est l'objectif. Tracer un objectif. Ur ttɛeṭṭil ara kan, ha? Ur ttɛeṭṭil ara kan, ha? Parce que mačči d waki d ltam-nneɣ, ha? Ur ttɛeṭṭileɣ ara, mačči d waki d ltam-nneɣ, donc, au début, ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Mais directement, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Voilà. Aql-i qqareɣ-ak, aql-i qqareɣ-ak. Rju-yi kan, parce que kenwi ur tettḥibbim ara yiwen ma d-imeslay ɣef Mellal. Ur ttɛeṭṭil ara, i k-qqareɣ aṭas i d-issawalen, ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ akka, ma tebɣiḍ tura d ayen nniḍen, on arrête yid-k, u xlaṣ. Ad k-qqareɣ, vas-y, ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ur d-ttawi ara toute l'histoire. Vas-y. Alors tura, monsieur Mellal, ayen i ɣ-iweɛɛed akk ur t-id-ixdim ara. La centre de formation, l'objectif. Oh, diɣenni, subḥanak Allah. Ulac. Ça veut dire, JSK tura, elle joue sans objectif. Ulac l'objectif. Aql-aɣ, JSK teqqel d l'équipe d tamecṭuḥt. Teqqel meẓẓiyet bezzaf. Rran-tt meẓẓiyet. Tanemmirt-ik. Ya tenniḍ-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Yak, non, non, tura yeɛǧeb-iyi neɣ ur yeɛǧib ara, ça me regarde. Tu es un dictateur, monsieur. Dda Muḥend, aql-ik, tu es un dictateur. Il faut pas être un dictateur. Ruḥ ad tleɛbeḍ tiɛquqac, ruḥ ad tleɛbeḍ tiɛquqac anda ara tent-tleɛbeḍ. Asma, ad k-sfehmeɣ, ad k-sfehmeɣ, ad k-sfehmeɣ. Susem, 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 eǧǧ-iyi ad d-hedreɣ. Eǧǧ-iyi ad k-id-rreɣ, atan tenniḍ-d, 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 atan tenniḍ-d, tenniḍ-d ayen ara d-tiniḍ ɣef Mellal. Mais susem, susem. Je m'excuse, monsieur. Je m'excuse, au revoir. Je m'excuse. La ḥawla wa la quwwata. Wallah, c'est incroyable. Tenniḍ-d ayen ara d-tiniḍ, tenniḍ-d ayen ara d-tiniḍ, tenniḍ-t-id, teǧǧiḍ-t-id, nniɣ-ak ǧǧiɣ, tura nɛedda ar wiyiḍ. Umbeɛd la dicta, ilaq ad k-approuviɣ, ur k-ttaprouviɣ ara. Ayen ṛṛay-iw nekk amek i t-ttwaliɣ. Et pourtant ǧǧiɣ-k thedreḍ, tenniḍ-d, thedreḍ-d u kullec, xlaṣ, tenniḍ-d ayen ara d-tiniḍ. Tebɣiḍ ad uqmeḍ, ad tgezreḍ Crif Mellal. Atan tgezreḍ. Ur k-id-ismeḥsis ara, parce que netta ixeddem lxedma-s, point à la ligne. C'est tout. Mais tura bac ad d-tiniḍ, ad k-wafqeɣ, ma ulac d dictateur. A xuya, d dictateur, ur k-ttwafaqeɣ ara nekkini. Si Xider, lɛeslama-k. Ṣeddiq. Salam ɛlikum, lɛeslama-k, a Muḥend a gma. Amek a Ṣeddiq, ǧǧiɣ-t, yenna-d, yegzer akkit, nniɣ-as ǧǧiɣ ad nɛedda ar wiyiḍ, yenna-k d dictateur. Imi yenna-d ayen yebɣa ad t-id-yini, yenna-t-id. Acu i tebɣiḍ, acu i tebɣiḍ nniḍen? Faut pas mélanger les choses. Tura la nehder ɣef lmatch n Bilkour ass-agi n CRB, nehder ɣef CRB, c'est tout, ça s'arrête là. Parce que d'autres problèmes, il faut pas mélanger les choses. Il faut pas mélanger les choses. Nniɣ-as, bon, yenna-d, non, ǧǧiɣ-t, yenna-d, ad d-iniɣ, C'est pas le sujet, ass-agi, le sujet, c'est CRB JSK, amek yella lmatch, amek i iɛedda, amek techniquement, tactiquement, c'est tout. Voilà, absolument. Nehder-d, on essaie de... Tura Mellal yexdem les erreurs, neɣ yexdem, ur nettuɣal ara lehdur-agi, akka, ur nettuɣal ara. Ilaq ara, ilaq ara. Voilà. Nniɣ-ak tura ma d lmatch n wass-agi iban, nekkini, nniɣ-ak Dda Muḥend, c'est pour ça nessawal ara kul ass. Oui. Parce que nekk mi ara k-d-hedreɣ awal, c'est le début de saison i k-d-nniɣ ma tecfiḍ ɣef imeslayen-iw. Oui. Nniɣ-ak-d belli la JSK ur tesɛi ara une équipe yeqwan. Nniɣ-ak les joueurs-ines, ils sont moyens, c'est des jeunes. Ur sɛin ara les joueurs chevronnés. Oui. Ur sɛin ara les joueurs di le milieu i yesrusun abalun bac ad sselḥun lleɛb. Oui. La défense-nneɣ txuṣṣ dès le début de saison i k-d-nniɣ akk lehdur-agi, ma tecfiḍ a Muḥend a gma. Oui, oui, oui. Tura, nekkni nekk ad k-d-iniɣ lmatch n wass-agi, ccɣel am akken walaɣ-t s usmesxer, ẓriɣ à l'avance ad xesren. Wellah ar ẓriɣ à l'avance ad xesren. Parce que ayɣer CRB, ils sont plus volontaires fell-aneɣ, yerna di Bilkour, à chaque fois ɣellben-aɣ. Wali kan les archives. Wali les archives, ad tafeḍ toujours CRB trebbeḥ-aɣ souvent. Oui. Même bu d match nul, c'est quelque chose. Donc, nekk ur ḍmiɛeɣ ara aṭas parce que lleɛb-nneɣ ur igerrez ara, di le début de saison ar wass-agi, ur igerrez ara. Lukan i igerrez terfi, aseggas-agi, di les poules, neɣli-d d les équipes, nezmer nekkni ad nɛeddi ɣer le quart de finale di la Coupe d'Afrique. Parce que nwala niveau-nsent, ur sɛi d acu i yellan. Atan iḍelli texser 3-1 contre Zamalek, le Taraji-nni. Oui, oui. Donc, ça se voit belli le groupe-nni-nneɣ ur yeqwa ara mliḥ. D nekkni i ixuṣṣen. Nxuṣṣ aṭas. Tura ẓer d acu ad ǧǧen les jeunes ad kemmlen la saison. Ncallah ad d-akin. L'année prochaine, ad aɣ-xedmen tarbaɛt yeqwan, ad aɣ-d-awin, ɛla aqel ad aɣ-d-awin les joueurs techniquement, au moins di tlemmast de la défense, c'est très, très important, la défense de le milieu. Ma d l'attaque, maɛlic, nezmer ad tt-nesɛeddi. Mais le milieu, c'est très important di le football, le milieu de terrain, Muḥend a gma. Oui. Ulac le milieu, nesɛa ara. Tura nessaram, ncallah, ad atan walan kulci. Ncallah, lumuṛ ad uɣalen ad ṣeggmen, d ayen ara k-d-iniɣ, nekk ma d lleɛb, ur walaɣ ara acu n lleɛb ala leɛben akk. Surtout uɣalen-d si le retour la Coupe d'Afrique-agi, ǧǧan les forces-nsen, uɣalen physiquement xuṣṣen, les joueurs, le mercato, nekk nniɣ-ak-d, le mercato yettaf ara des éléments lɛali. Sont pas compétitifs. Donc, certains, ma tfuk championnat ara d-uɣalen en forme, ur ten-neḥlaǧ ara. Ilaq neḥlaǧ-iten tura, a Muḥend a gma. Oui. Voilà. Et ncallah, nessaram, tagi, kima nqulu, l'expérience, ad ttwalin, ad walin d acu i lɣalaṭat xedmen, ncallah, sya nqeddem ar zdat ad uɣalen ad ṣeggmen lumuṛ. Mais nekkini nniɣ-ak dès le début de saison, nniɣ-ak ur nettklasiw ara parmi les trois premiers aseggas-agi, impossible. Impossible. Parce que ilaq ad nesked l'effectif tesɛa Sṭif. Sṭif tuɣal-d en force. Oui. Icebbeḥ Rebbi Sṭif akk ad tt-yawin. La CRB, la Lmuludya-nni, la. C'est possible. C'est possible. Sṭif, yemken ara tt-yawin. Parce que tuɣal-d en force, ur sɛiw ad tt-iḥebsen akk. C'est possible. Tanemmirt. Nekk ad ttwaliɣ l'effectif-nneɣ par rapport ar quatre, cinq équipes i yellan, l'effectif-nsen axir-nneɣ. C'est pour ça i ak-d-nniɣ ur nettruḥ ara bɛid. U ncallah nessaram nniɣ-ak, ad d-akin, ad ten-id-tessaki tiyita useggas-agi, ad ɣ-ṣeggmen lumuṛ qabel, ncallah. Wa d-uɣal JSK ar umkan-is. Ncallah. U tanemmirt-ik a Muḥend. Aya, Allah yesɛed. Ah, merci, merci beaucoup. بارك الله فيك. Ah, merci. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Ça va a Dda Muḥ? Ça va. Anwa keččini? Anwa i leɛnaya-k? Ɛebdennur si Lezzayer, toujours. Ɛebdennur di Lezzayer, lɛeslama-k a Ɛebdennur, aql-ak avec un dictateur, attention. Anɛam? Aql-ak avec un dictateur, ḥader, ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ, umbeɛd ad k-iniɣ tura, ad nsel i wiyiḍ, ad ay-d-tiniḍ d adiktatur. Wiyaḍ kečč i tzemreḍ ad txedmeḍ akkagi. Kul s wayen ilhan ad d-nini kan a Dda Muḥ. Non, ini-d, ur tefhimeḍ ara d acu i lmeɛna wakini. Yessawel-aɣ-id. Ur fhimeɣ ara acu d-tenniḍ, ur fhimeɣ ara acu d-tenniḍ. Semmeḥ mliḥ. Iruḥ-d yiwen, yessawel-aɣ-id. Yenna-d, yehder-d ɣef le match akked, yenna-k tura, j'ai un message pour la direction. Nniɣ-as, normalement, c'est pas le sujet, mais ɣiwel. Ini-d d acu ara d-tiniḍ, ad nuqem. Ǧǧiɣ-t, yenna-d akka, yuqem-d akka, akka, akka. Yewwet-d ayen s-iɛeǧben, imellal, ur yexdim ara les projets d-yewwi, et cetera, et cetera. Pourtant, tinna d taqsiṭ nniḍen, tesɛa ses explications, et cetera. Mais ǧǧiɣ-t, yenna-t-id, nniɣ-as, bon, dayen tura tenniḍ, ǧǧiɣ, llan wid i d-issawal, kečči d adiktatur, kečči, nniɣ-as, tenniḍ-d ṛṛay-ik, dayen, tura nettezzi, yenna-d, yebɣa ad t-wufqeɣ, yebɣa ad as-iniɣ, oui, d ṣṣeḥ, ayen akka i d-tenniḍ akka, d ṣṣeḥ, mulac d adiktatur, voilà. Asawaḍ ɣur-k, ini-aɣ-id d acu ara d-tiniḍ keččini tura. Ad d-nini ɣef wass-agi kan, ass-agi ma nexṣer a Dda Muḥ, c'est pas la fin du monde. Akken toujours qqareɣ-d a Dda Muḥ. Win ileɛben deg JSK, ccɣel ileɛben la finale la Coupe du Monde. Oui. Taki, normalement, taki, nekkni s Leqbayel neẓra-tt irkelli. Au fond, win ileɛben ikid-nneɣ, ileɛb ɣef la Coupe du Monde i ileɛb, mačči ɣef championnat i ileɛb. Akka, mačči akka a Dda Muḥ. Oui. D ayen akka i yellan. Ur d-nettaf ara ssebba akka neɣ akka. Ayɣer ad d-nehder tura ɣef trebbaɛ nniḍen? Iḍelli kan tirebbaɛ akka, kulli faf akka, tagad akka xir rebḥen akka, d-isebbuɣen tuccar-nsen. Iḍelli kan sɛant lmacakil, l'équipe ruḥent ad xesrent, mi d-tewweḍ JSK, ttazzalen akk ɣur-sen les responsables, iṣurdiyen, taki, bac ad xedmen iman-nsen, mi rebḥen JSK dayen. Tḥayan. Terbeḥ CRB, atan tewwi champion. Umbeɛd, iḍelli kan la Coupe d'Afrique, acu xedmen akka? Wa d acu nesɛa nekkni, acu nesɛa nekkni, isem-nneɣ JSK. Ruḥ ar l'Afrique, neɣ ruḥ ar le monde, anda k-yehwa, JSK tettmenṭaqen. Akka mačči akka. Axi, yettɣaḍ ara lḥal. Contraire, xas nxuṣ, xas nxuṣ neɣ acu, gar-aneɣ nemsefham s ttawil, xas les joueurs, neɣ din, neɣ les responsables, nemsefham. Lmital, ass-nni lmital ixuṣ wayaki, ass nemsefham les joueurs. Nekkni s JSK, win ileɛben ikid-wen toujours, yettmuddu-d, ma yesɛa 100%, yettuɣal à 200%. Ssawil-d awal amkan-nsen. Ayaki i yellan, neɣ aṭas n Dda Muḥ. D awal lɛali, oui, oui. Ur tteffeɣ ara, lmital, ad d-naf ssebba kan, waki i yessexṣren, neɣ kan neǧǧa flan, neɣ kan neǧǧa flan. Mbeɛd JSK uqbel flanin, uqbel wakin, uqbel ur ttader ara ismawen nekkini. Tella JSK si zman ttqaddim, akka neɣ mačči akka. Ur nettaṭṭaf ara lmital, l'entraîneur-agi yellan tura CRB, neɣ waki kan isem-d la chance ad yexdem. Ay, d Ṛebbi kid-s. Amek ad yeqqim sdaxel les tribunes, yettwali tarbaɛt-is amek tleɛɛeb, bac ad d-yenṭeq, ula d lmenṭeq yesɛa ameskar amek ad d-yenṭeq. Voilà. Akka neɣ xaṭi? Quand même. Ilaq amdan, ilaq ad yuɣal deg umkan-is. Win ur nessin ara daɣen a Dda Muḥ sport daɣen, ilaq ihedder ara ɣef sport. Akka neɣ xaṭi? Ad yuɣal deg umkan-is. Amek qqaren Iṛumyen a Dda Muḥ, chacun son métier. Absolument. Voilà, d ayen i yellan. Dqiqa, yetteffeɣ ara leɛqel a Dda Muḥ. Atan nexṣer. Nexṣer 7-0, umbeɛd, c'est pas la fin du monde. Absolument. Des matchs, des matchs. Akken qqaren d-yeɣli ara yeg lqaɛa, mazal quand même. Mazal lxir ar zdat. Ur newwi ara championnat seg wass i tt-nawi qabel. Neɣ acḥal n lesnin akka ur newwi ara championnat. Wac ibeddlen quand même. Anef i yergazen ad xedmen, Allah ibarek ad xedmen, ad ttazzalen ɣef terbaɛt, yettɣaḍ-iten lḥal. Balak les responsables yellan akka tura, balak ayen i ten-iɣaḍ lḥal nutni, ur d-nettban ara nekkni. Mi nutni ur d-ttbanayen ara, akka mačči akka a Dda Muḥ. D awal lɛali. Wacu umɣar ad irbeḥ? Tanemmirt-ik, merci, llan wid i d-issawalen nniḍen. Ṣaḥa, merci. Toujours aql-aɣ deffir JSK. Terbeḥ neɣ texṣer JSK nneɣ. Absolument, d awal lɛali. Akka a Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Rebbi a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt. Ajmaɛin, ṣaḥa, merci, merci beaucoup. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, kunwi, atan Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Allah yesselmek a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden. Mselxir a wid keččini, amek, tkalmiḍ kra neɣ xaṭi? Tura. Meɛni qal, ur treggel ara mliḥ, mais tura, il faut, voilà, il faut que, wagi lfutbol, hein. Oui. Nekkni nebɣa ad nerbeḥ, mais dayen. D ayen imi nezmer. Enfin, d ayen teẓẓeg tfunast, akken qqar. Voilà, hada wac ḥelbet lbeqra. Absolument. Acu ara d-iniɣ a Dda Muḥ, a Dda Muḥ, akken i ad uɣaleɣ toujours, ayen i k-id-nniɣ, la deuxième mi-temps-nni, le staff technique netta ara yassumin la défaite-agi. Ad d-iniɣ diɣen mačči Crif Mellal ara ikecmen ara yelɛben. Crif Mellal, il a proposé, yeɛni, une prime, yeɛni, akken qqaren meqqret, i wakken ad rebḥen lmatch-agi. Tura diɣen ma yella, kul ma xesren ad neqqar d Crif Mellal, ad s-nxeddem iɛekkuren i Crif Mellal, je vois pas le rapport tura. Je vois pas le rapport, ma nehder, yeɛni, tura football, Allah ibarek. Ma yella tura, kul ma nexser ad neqqar kullec ɣef Crif Mellal. Nekkini yewwi-d Rebbi mačči Crif Mellal. Tura ad d-iniɣ staff technique, ad k-iniɣ je suis d'accord. Acku Crif Mellal, il faut qu'il demande des explications au staff technique. Nekkini comme un supporter, ad s-yini ayɣer. La semaine dernière, txedmem une équipe, trebḥem 4-1, ass-agi-nni tekksem, zgelli tenniḍ-d keččini a Dda Muḥ, tenniḍ-d ibeddel ara xilla, ibeddel deux joueurs. Deux joueurs. Ibeddel deux joueurs. Ouais. Ameɛna a Dda Muḥ, les joueurs-nni i yessexdem, ad d-nini un exemple am Ṭubal. Ṭubal ass-agi-nni, walaɣ-t i milieu de terrain, après ad iruḥ côté gauche, après ad yuɣal côté droit. Oui, les changements de poste. Il y a des changements de poste où ilaq ara ad ten-yexdem. Par exemple, Lɛurfi, yexdem-it deg umkan n Ṭubal ssmana i iɛeddan. Waki, voilà. Wala Ɛeddadi yexdem-it deg umkan n Lɛurfi la dernière fois. Uqasi yexdem-it deg umkan n Ɛeddadi. Twalaḍ tura, ih, teẓriḍ, yerwi-tt akkit, l'équipe n ubrid-agi. Imi ara twaliḍ amek i ten-id-présentin, tura ur ẓriɣ ara sur le terrain, mais normalement c'est comme ça. Ben Sayeḥ yexdem-it deg umkan n Belɣerbi. Belɣerbi yexdem-it deg umkan n Ben Sayeḥ. Ṭubal yexdem-it deg umkan n Daraji. Voilà. Alors, les joueurs, ibeddel-asen akk, c'est un changement total. Teẓriḍ anwi yeǧǧa, anwi yeǧǧa? L'équipe d'entrée, les deux équipes, l'équipe d'entrée, yekcem-d Ben Bot, am la dernière fois, Belayli, Souyad, Saɛdu. Umbeɛd, Zeɣdan, ass-akini Zeɣdan, abrid iɛeddan si Ben Crifa, abrid-agi, abrid iɛeddan si Ben Crifa, i le poste, umbeɛd Lɛurfi, abrid iɛeddan si Ṭubal, Ɛeddadi, abrid iɛeddan si Lɛurfi, Uxasi, abrid iɛeddan d Ɛeddadi, Ben Sayeḥ, abrid iɛeddan d Belɣerbi, Belɣerbi, abrid iɛeddan Ben Sayeḥ, Ṭubal, abrid iɛeddan d Daraji. Voilà. Alors, c'est-à-dire, il a changé, hein, chamboulé, akkit, tura par rapport à la présentation, hein, amek i tt-id-fkan la JSK officiellement. Les deux présentations, imi ara tent-twaliḍ, c'est un chamboulement total. Voilà. يعطيك الصحة. Alors, il a changé toute l'équipe, alors, c'est-à-dire, يعني، beddel. C'est pas حاجة سيد. Même wiyaḍ ichangé-ten. Donc, i ten-yexdim ara les postes-nsen, يعني, voilà. Dinna, kif kif. Alors, nekkni aql-aɣ, on n'est pas des techniciens, Dda Muḥ, يعني, on est des supporters, kan akka gina. يعني, nettwali leḥwayeǧ, est-ce que nutni tɣab-asen akk annect-agi? La semaine dernière, on a gagné 4-1. On a gagné 4-1. Ad yessekcem l'équipe-nni. Akked Rebbi, Uqasi, a Dda Muḥ, ça fait 6 mois yelɛib ara, amek ad yessekcem lmatch am wagi-nni. Tfehmeḍ, yeɛni, tura akka i ttwaliɣ nekkini tamuɣli-w, c'est mon avis personnel, yeɛni, tura kul yiwen yesɛa tamuɣli-s, nekk ad d-fkeɣ tamuɣli-inu, amek Uqasi, ça fait acḥal ayagi-nni. Lukan i yeǧǧa Uqasi au moins ad t-yesselɛeb à domicile. Ad t-yesselɛeb dans un match, yeɛni, important, à domicile. Iberra, iberra. Lukan i t-yeǧǧa à domicile, ad d-nini maɛlic à domicile, i wakken netta d les supporters ad d-yefk ciṭuḥ lḥerara-nni, neɣ. Ana diɣ, je tire le chapeau aux supporters n CRB. Teẓriḍ a Dda Muḥ, ma twaliḍ, yeɛni, il faut que nekkni, il faut que nawi lɛibra. Amek les clubs akkin-nni, amek i ttɛawanen, enfin, les supporters akkin-nni, amek i ttɛawanen les joueurs-nsen, amek i xeddmen. Xeẓẓer, deg yebda lmatch, nutni da supporti, da supporti, da supporti, da supporti. Nekkni ma neṭṭef abalun, tout de suite, ad twaliḍ akk d aṣfer. Ma iḍeqqer abalun, ad t-id-regmen. Yeɛni, c'est malheureux. Le moral. Les joueurs-nsen, twalaḍ, akken kan neṭṭef abalun a Dda Muḥ, tout de suite ad tafeḍ sin fell-as. Ay yerna diɣen leɛben lɛeb dur. Iḍelli i k-id-nniɣ a Dda Muḥ ad rẓen lɛeb. Iḍelli i k-id-nniɣ. Ah, oui, oui, c'était agressif, agressif extrême. Nniɣ-ak-d iḍelli, teẓriḍ a Dda Muḥ, ma markin-aɣ ad kumaṣin ad ttruẓun lɛeb. Voilà, nefs n ssaɛa markin-aɣ 3-0. 3-0, mačči Crif Mellal i ten-yennan belli ad txeṣrem 3-0, tura neɣ Crif Mellal diɣen asen l'équipement, asen-nini ad ččini ara nexdem l'attaquant. Yexḍa uqcic-agi-nni. Tura il faut que d ṣṣeḥ, il faut que d netta, yeɛni, d imḍebber n la JSK, il demande des explications au staff technique, comment ça se fait. Ayen ara tettwaliḍ. Nekkni, a Dda Muḥ, llan des équipes ara ibanen belli ara ttalint, ara ttalint s leɛqel, s leɛqel. Par exemple, am Cclef neɣ am Sṭif, neɣ am Muludya, tuɣal s leɛqel, s leɛqel. L'MCO diɣen, hein? L'MCO, bien sûr, voilà. Asen-iniɣ, je leur tire chapeau a Dda Muḥ, heureusement, sḥebsen-aɣ ciṭuḥ Muludya-nni, je retire le chapeau aussi i Magra, sḥebsen Qsenṭina, wama ass-agi, nekk aql-aɣ on est classé sixième a Dda Muḥ. Absolument. Oui. Parce que heureusement, heureusement, Magra, niqal terbeḥ Magra. Yeɛni, yeqqim-as-id waqil 15 minutes, akken kan i markin Qsenṭina. L'MCO, l'MCO, heureusement, tusa-d ar 5 juillet, nekkni 5 juillet, neqqar-as axxam n ccreɛ. Tusa-d ar uxxam n ccreɛ, tewwi lḥeqq-is. Voilà, tewwi lḥeqq-is. Anɛam? Oui, oui, anɛam, oui, oui. Alors, est-ce que au moins tseḥbes, yeɛni, diɣen tseḥbes ciṭuḥ Muludya, tessenqes-as-id 2 points, tettruḥ ara s 3 points. Acu ur tettara daɣ Muludya tesɛa match retard nettat par rapport a Dda Muḥ. Ma yeɛni, nettat tesɛa l'espoir i wakken ad tili deuxième place à l'aise. Acu nekkni tura, il faut que le staff technique, il faut qu'ils vont réviser bien, yeɛni, ad walin iman-nsen. Ma llan les joueurs, nenna-d nekkni, ma llan les joueurs, ils sont prêts, il faut que nutni. Nekkini lukan i xedmen widak-nni, après les joueurs-agi i d-kecmen ass-agi, lukan i ten-ǧǧan deuxième mi-temps, ad d-kecmen am Uqasi, am wigi, yeɛni, acu, tanemmirt. S leɛqel kan, il faut pas ad neḥmeq. Voilà. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Tanemmirt i Naṣer, yefka-d une situation générale. Asawaḍ ɣur-wen. Azul. Allô. Azul, lɛeslama, aniwa? Azul a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama-k. Ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah. Aniwa? Deg cwiya, d Rabeḥ si la Bretagne. Rabeḥ si la Bretagne. Dinna pendant le match. Oui, oui, oui. Non, mais ilaq ad d-tiniḍ, parce que kra n win ad d-isiwlen, ilaq ad d-yini anwa i d-isawlen, c'est tout. Maɛlic, d Rabeḥ si la Bretagne. Ak sawleɣ-ak-d dinna, tḥebseḍ-iyi, atan penalty Ḥemrun. Oui, oui, oui. Ih, mais tina zgelli, tagi c'est une autre émission. Ih, nniɣ-ak, aql-i uɣaleɣ-d, ur ẓriɣ ara fell-ak. Maɛlic, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ini-aɣ-d kan, ini-aɣ-d d acu i twalaḍ, brièvement. Ur ttɛeṭṭil ara, parce que llan aṭas i d-yessawalen, bac ad ten-id-nesɛeddi au maximum. Voilà. Ad nettraǧu ad tṣubb ciṭuḥ la tension-agi. Winna isem-is Arezqi, iqqar-iyi sskeṛ, nekkini ur sɛiɣ ara la tension, mi waqila ass-agi ad teffeɣ la tension, ad teffeɣ tuli. Oui, hada Arezqi akken yettwaxdem, c'est normal. C'est normal. Voilà. Ini-d d acu i twalaḍ i le match. Nekkini, c'est-à-dire, avec un peu de recul, avec un peu de recul, c'est-à-dire, walaɣ ara l'envie, c'est-à-dire, xaṭer tura on a beau dire l'entraîneur, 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 mais nekkini leɛqel-iw, walaɣ ara l'envie, c'est-à-dire, j'ai l'impression, ccɣel la JSK, mi d-kecmen la première mi-temps, ad s-tiniḍ déjà, leɛben déjà une mi-temps, xesren. C'est-à-dire, d akerfi. C'est une corvée. Amek? Ruḥen-d le match comme ad leɛben akerfi. Akerfi, meḥsub une corvée. Corvée. C'est-à-dire, il m'a semblé avec du recul, am akken déjà kecmen-d xesren. Par la même occasion, j'ai envie de rendre hommage aux Arabes, et les joueurs de la JSK. Qu'est-ce que ça veut dire, porter le maillot de la JSK? Parce que par la même occasion, je voudrais rendre hommage i Driouech akked Ɛli Riyal. Zik ma tleɛɛeb JSK, xas xesren ur k-ittɣaḍ ara lḥal. Agad Rebbi ad tafeḍ di la défense ad d-yali, ad immarki, ad twaliḍ la rage-nni de vaincre. Il défend, tu sens qu'il défend la couleur. Mbeɛd, xas texser ur k-ittɣaḍ ara lḥal. Et tura, c'est autre chose, c'est le professionnalisme, tura. Remarque amek yettlaɛab Real akked Driwec, xas texser la JSK, mais ad tafeḍ, il défend, il attaque, ad tafeḍ, il se donne à fond, mais ça y est, les joueurs, ils sont passés complètement à côté. Oui. Voilà, c'est bien dommage parce que quand même, faut pas bnadem ad remettre sur Arved, c'est-à-dire, c'est un match quand même qui est très, très important, c'est un match à 6 points. Oui, oui. Même Saïb, c'est ce qu'il avait dit, il n'a pas tort, hein. Et donc voilà, maintenant, il faut rester solidaire pour jouer au moins le podium. Absolument. Tanemmirt-ik. Pour être parmi les trois premiers, mais ça sera pas chose facile, hein, parce que Absolument. Akka d-tenniḍ akka, Sṭif atan ad d-tali mliḥ, Constantine daɣen yelhan, l'MCO yelha, mais surtout Sṭif, le danger vient du côté de Sétif. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Merci beaucoup. Saḥit a ɛemmi Muḥ. Aya, bslama. Aya, bonne nuit. Aya. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, nettkemmil. Azul. Allô. Azul, lɛeslama, aniwa? Azul a Dda Muḥ, d Yusef si Paris. Yusef Paris, lɛeslama-k a Yusef, d acu ara d-tiniḍ? D acu ad d-iniɣ a Dda Muḥ, de toute façon, yeqqar-ak tura nekkni ad tezwar akka, xas texser, xas terbeḥ, JSK tella tella, de toute façon, yid-s. Oui. Tagi mačči ad tezwar. Deuxièmement, ad d-rnuɣ nekkini belli ad neǧǧ akk Mellal de côté parce que rien à voir avec Mellal, parce que Mellal c'est un président administratif, ok? Absolument. Ur ten-yeɛna sur le terrain, yeɛni Rebbi, mačči d la faute. Aql-aɣ toujours yid-s. U sur le terrain, ad nuɣal sur le terrain, kan d-nɛak les joueurs n JSK, ass-agi amek ur sɛin ara l'envie, akken i k-tt-, akken ruḥen xesren à l'avance, waqila leɛben la mi-temps déjà, mmuten. Ugaden, kukran cwiya, kukran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kecmen d acu akken leɛben déjà la mi-temps, ɛyan. Ulac ayen, ulac physique, ulac physiquement, ulac leḥrara. Même ad d-nini diɣen, même l'équipe type, ar tura ulac, chaque match ad ibeddi sin, ad ibeddi tlata, ad ibeddi wa, ad ibeddi wa. Mazal ulac l'équipe type a Dda Muḥ. Ulac. Toujours, toujours ur nesɛi ara l'équipe-nni, ad tt-nissin, ad s-nini lmatch-agi, akka ad tekcem JSK. Toujours tettili, ttṣunjint leḥwayeǧ, mais ufan Rebbi ad tili l'équipe type. Oui. De toute façon, ce n'est pas la fin du monde. De toute façon, nesɛa les joueurs, les moyens. Nekkni aql-aɣ yani yid-sen, ncallah ad nleɛben ɣef le podium. Ncallah ad classin au moins premier, deuxième, troisième. L'administration ad ten-soutenir. Lxir mazal, yeɛni tenwiḍ, yeɛni nekkni nenwa deg useggas-nni, ɛamayen ad tuɣal JSK am zik, JSK am zik, bac tuɣal akken ad yili uxeddim, tella la base, tella les sacrifices, yella le sérieux, la discipline. Ad neṣber, mačči deg useggas-nni si kan ara yeqqar ad nawi la Ligue des Champions, ara nawi championnat, nebda aseggas amezwaru, ça va. Aseggas wis sin, aql-aɣ ça va, ncallah qabel, ncallah ad nili bien. Absolument. De toute façon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ayen i txeddmeḍ. Tanemmirt-ik. Deffir n JSK u deffir n Crif Mellal. Merci, merci beaucoup, tanemmirt-ik. Merci. Aya, bonne nuit. Aya. Bonne nuit. Tamam. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ nettkemmil, ad neqqim yid-wen alamma neɛya. Le principe, alamma neɛya. Melmi neɛya, bqa ɛla xir. Azul, anwi d-issawlen? Azul a Dda Muḥ. Azul. Lamia si Marikan. Anta? Lamia si Marikan. Lamia si Marikan. Lɛeslama-m a Lamia. Ça va? Ça va, Dda Muḥ, alhamdulillah, ça va. Ça va. Anta lǧiha i Marikan a Lamia? Aql-iyi entre Ohio akked Cincinnati akked Indiana, aql-iyi di tlemmast. Amek i s-qqaren tamdint anda tettiliḍ? Kentucky. Ah, bah, très bien. Lɛeslama-m. Ça va? Qwan Leqbayel-nneɣ dinna, neɣ? Wallah, ma mugreɣ-d ula d yiwen, aql-in 2 ans dagi, Wallah. Wallah, mugreɣ-d un couple akken ça fait 4 mois-agi, sinon ulac aṭas dagi anda lliɣ akka. Ah, d lɛali, ad kem-iɛin Rebbi, voilà, ça fait plaisir, imi ara nsel akkagi taqbaylit di Marikan, voilà, ça fait plaisir, voilà, lɛeslama. Allah yesselmek. Bon, Dda Muḥ, lmatch n wass-agi, on mérite pas la victoire, to be honest, akken nqqar. Ni technique, ni tactique, ni physique, ni le moral, ni la psychologie, rien du tout. Ouais. Donc, automatiquement, on mérite la La défaite. C'est pas la fin, la fin. Mazal les matchs ad ten-nkemmel. Oui. Beɛdin, un appel pour les supporters de la JSK i iheddren n'importe quoi, am nekk ɛeddan akken sklina. Mellal ur d-yusi ara bac ad ihder yid-wen. Mellal yesɛa un projet neɣ ur ẓriɣ acu yesɛa, ǧǧet tranquille, kunwi xedmet lwajeb-nwen. Lwajeb-nwen ad truḥeḍ ɣer lbṭal. Tagi, il est kabyle, tagi. Nesla, walaɣ kan la deuxième mi-temps, la première mi-temps, la teṭṭa. Mais walaɣ les supporters n CRB, JSK ulac-iten. Ttruḥun ɣer stade, ttruẓun-asen ifadden i les joueurs-agi. Ajoueur ma yeṭṭef ballon. Et c'est pas les pieds qui jouent. En fait, c'est le moral. Les joueurs, ass-agi ulac-iten. On dirait que nekkni uqcic n iɛeddan akken zeglina, ruḥen ɛyan. On dirait xesren, neɣ ɛyan, neɣ ruḥen le mindset-nsen xesren. Voilà, ma sɛiɣ le mindset xesren, c'est normal ad txesreḍ. Les joueurs ur lɛiben ara, ulac, ulac. Tteddun di ltira, les espaces annect-ilaten, anda ulac-it, ulac rien du tout. Donc, on mérite lexsara-agi. Ncallah, ncallah, lexsara-agi d tin ad d-yawin rrbeḥ. Suit le match, nexser-it, c'est bon. Ncallah, tura ma nella parmi les premiers, nelha. Parmi les premiers, 2 ans ar deffir, nettnaɣ avec Extra Sportif, neqqim d la première ligue. Sinon, aql-aɣ ulac akk, tura kɛad troisième neɣ quatrième, neɣ truḥ akk JSK. Donc, voilà, il faut qu'on soit patient. Mazal abrid, mecwar d ameqqran, akk di Lezzayer, ccerq, lɣerb, partout contre Leqbayel, mais hada-yaɣ Rebbi ur nettili ara contre iman-nneɣ. Bah, absolument, d awal lɛali. Absolument. Xaṭer JSK-agi, c'est pas un football kan akka, iḥuza-yaɣ akk d idammen-nneɣ, d ṛṛuḥ-nneɣ i yellan dinna, c'est la JSK qui nous représente. Absolument. Ulac JSK, nruḥ. Ça, elle porte le nom de Kabylie, donc anda yella yiwen uqbayli ad tt-yessupporti, ur yezmir ara ad tt-yessupporti la JSK. Voilà, d ṣṣeḥ. Donc, Rebbi les supporters n JSK, Mellal d argaz umus. Xaṭer deg tmurt-nneɣ irgazen nebɣa-ten, nebɣa-ten, twalaḍ d acu i iḍerrun d irgazen lɛali. Wagi d problème-nneɣ, ǧǧet akk les joueurs d lɛali-ten neɣ diri-ten mecṭuḥit. Donc, fket-asen ciṭṭaḥ n, ɛawnet-ten. Ɛawnet-ten, ajoueur ma yella yexdem face à face, ur yemarki ara, ajoueur-agi yesɛa big problem deg lmux-is. Ça veut dire, il n'est pas à l'aise. Oui, oui. Ajoueur uqbel ad yelɛeb di Lezzayer, yettugad ad s-d-regmen yemma-s di lestad. C'est quoi ça? Amek i tettamineḍ akka? Pas normal. Nxeddem lḥaǧa ur nexdem ara. Absolument. Dayen ad yefcel, ad yefcel complètement. Mi ara isel yir awal, un joueur, c'est fait pour être une star. Yak akka. Et une star, ma ad tesneɛileḍ une star, dɣa keččini yella kra ad k-id-ifek, non. C'est malheureux. Mazal ur fhimen ara kra n les supporters lḥala-yakini. Normalement, un joueur, c'est quelqu'un i d-yufraren i la jeunesse, ilaq ad t-qadren yimdanen, ad t-ḥemmlen anda iɛedda, ad s-inin awal lɛali. Ansa iɛedda, ilaq awal lɛali. Mačči anda iɛedda ad yagad. Surtout deg unnar n lfutbol, anda ara yelɛeb akya, ad isel yir awal contre-s neɣ ayen, ad yerẓ, ad s-terẓeḍ ifadden, ur yezmir ara ad yelɛeb. Voilà, hein. Donc, ncallah, voilà, ncallah d lxir. Ar zdat, ncallah. Tanemmirt-im a Lamia. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, bonne nuit. Ṣaḥa, merci. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, anwi d-yessawalen? Azul. Azul. Iruḥ. Azul. Allô. Azul, lɛeslama, aniwa? D Ɛli. Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli, ça va a Ɛli? Ça va, même, ça va, alhamdulillah. Amek, twalaḍ le match, efk-aɣ-d l'analyse-inek, il faut être bref, hein, parce que aṭas i d-yessawal. Nniɣ-ak aṭas i d-yessawalen, efk-aɣ-id l'analyse-inek, le match, d acu i twalaḍ, d acu i k-iɛeǧben, d acu ur k-yeɛǧiben ara. Le match, voilà. Franchement, CRB, ṣṣeḥ, c'est la bête noire. Asmi déjà JSK Jumbo Jet terbeḥ CRB. Ça fait pas longtemps, JSK avec une grande équipe terbeḥ 7 à 1 di CRB. Ɛli, Ɛli, Ɛli. Tesleḍ-iyi-d. Nekkni ur nettqellib ara ad nẓer ma la bête noire neɣ la bête rouge neɣ la bête blanche neɣ, nekkni nettqellib le match n wass-akini, d acu i twalaḍ, qu'est-ce qui cloche i le match n wass-akini, ami tessaweḍ texṣer la JSK? Le match n wass-agi, c'est la tactique. C'est la tactique parce que avec les joueurs, franchement, ma d-kecmen, normalement, nerǧa l'équipe اللي irebḥen ssmana-nni iɛeddan, kecmen-d ṣṣayr ass-agi déjà. Uqasi, am akken i k-d-yenna Naṣer seg llina, iruḥ, yuɣal-d di la blessure, normalement, c'est un joueur ad d-ikecmen dernière minute. Un joueur ma yuɣal di la blessure, ad ikcem titulaire, ilɛeb, deux matchs, trois matchs, ilɛeb ara. Kecmen-t-id titulaire, un joueur yellan en forme, ǧǧan-t di la touche. Après, voilà, peut-être, de toute façon, c'est pas les joueurs. Mačči d les joueurs i ixuṣṣen, neɣ d lḥaǧa. C'est la tactique du jeu i ixuṣṣen ass-agi-nni. CRB terbeḥ s la tactique du jeu. Il y a un mauvais choix, un mauvais choix, les joueurs, amek i d-kecmen, c'est ça. Voilà, c'est ça. Voilà. C'est vrai que tura, par exemple, tura, Muḥ, ad tqeddem match, diri-t la communication-inek, diri-t le micro-inek, neɣ d acu. Régl-it, neɣ ma ulac, on coupe, hein. Régl-it mliḥ. Iwa, akka tesleḍ? Akkenni c'est bon cwiya, mais kemmel akkenni, parce que tkupi, ma ulac ur k-nefhem ara. Nniɣ-ak-id, par exemple, le prochain match tura, ur teẓriḍ même pas anwa ileɛben. Ilaq, mačči kra JSK, ilaq ad d-afen wid ay ileɛben. Oui. Xas ad changin un joueur, deux joueurs par match, mais ur ttchangin ara. Ama ass-agi waqila llan waḥed cinq joueurs i ttchangin f l'équipe-nni i iɛeddan. Xaṭi, xaṭi. 7 à 1, ils sont en forme, yeɛni, xaṭi, ḥaca di la radio, cekkren-ten-id akk, le match-nni cekkren-ten-id, les joueurs-nni i ileɛben, cekkren-ten-id i merra, les speakers et tout ça. Ɛli, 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 ḥaca deux joueurs, ḥaca deux joueurs i d-ikecmen ur lɛiben ara i l'équipe-nni iɛeddan. Zeɣdan akked Uqasi. C'est tout. C'est la même équipe am la dernière fois. D acu yeḍran? Nwala la composition des équipes, takini akked tin iɛeddan, nufa il y a un chamboulement total. Les joueurs, wa sers-it da, terreḍ wayeḍ ar da, wayeḍ akka ar da, wa akka ar da, beddlen-asen imekwan. Muḥ, dans la tactique de jeu, yezmer un joueur ad k-yexreb l'équipe. Eh ben voilà. Yezmer un joueur. Par exemple, teddmeḍ Barcelone, ad tekkseḍ Messi, c'est pas Barcelone. Oui. Yezmer lḥal di le match-nni i leɛben yumayen-a, yezmer lḥal, pour X, bon, Ben Cherifa, c'est un défenseur, yezmer lḥal, Derradji-nni, balak d win i yessexdamen akk llɛeb la JSK di le match-nni. Kan balak lɛeb ass-agi titulaire ujwar-nni, axaṭer yezmer ad d-yefk, déjà yekcem deuxième mi-temps, yefka-d un rendement yelha. Absolument. Des premières minutes, ad d-yefk plus, parce que ad yekcem direct des premiers matchs, ad yekcem di le match. Absolument. Parce que c'est un meneur de jeu, un meneur de jeu i yessexdamen llɛeb, ma tesɛiḍ un bon meneur de jeu daxel l'équipe, netta i yessexdamen llɛeb, netta i yesselḥun l'attaque, netta i yesselḥun milieu de terrain, netta i yessexdamen llɛeb. Donc, yezmer lḥal, xas ad ibedd yiwen ujwar, ma tesɛiḍ un joueur-nni meḥsub-ik, un joueur-nni i ixeddmen, i iferrqen llɛeb, i yettwezziɛen akk les joueurs, yezmer ma k-ixas ujwar-nni daxel l'équipe, am akken xuṣṣen cinq joueurs, ad k-icebbi Rebbi xuṣṣen cinq joueurs i l'équipe-nni. Nekkini icebbi Rebbi, nekkini d ajwar-nni i ixuṣṣen. Parce que c'est un joueur d'expérience, d ajwar, wala, yeɛni, franchement, nekkini yeɛǧeb-iyi ujwar-nni. Yeɛǧeb-iyi amek i yelɛeb, amek i ileḥḥu s ubalun, amek i yettpasi et tout ça. Nekk icebbi Rebbi, ilaq ajwar am winna, awufan ad s-fken aṭas n les matchs deg uḍar-nnes, yezmer lḥal ad d-yefk un grand plus i la JSK. Tanemmirt a Ɛli. Balak d winna. Tanemmirt a Ɛli. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ad nɛeddi ar wiyaḍ. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt, ṣaḥit. Aya, bqa ɛla xir. Bonne nuit. Aya. Asawaḍ ɣur-wen, donc, pas plus de 5 minutes, hein. Net pas plus de 5 minutes. Hata wakini, ad nxeddem ur d-itteffeɣ ara. Azul, azul. Azul. Allô. Azul, lɛeslama, lɛeslama Muḥend Akli. Azul fell-ak a Dda Muḥend, Muḥend Akli di Melun. Oui, lɛeslama-k a Muḥend Akli. Amek twalaḍ le match, inaɣ-id ur ttɛeṭṭil ara kan, parce que aṭas i d-yessawalen, tasaɛet tleḥḥu. Ay d-nniɣ a Dda Muḥend, azul akk les supporters n JSK. Oui. Am akken i k-d-nniɣ, xedmeɣ l'opération, wellah lɛaḍim, mi yeqreḥ ciṭuḥ l'hernie. Ay, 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 ay. Wellah lɛaḍim, mi yeqreḥ, ɛawseɣ deg ṣṣbeḥ bac ad k-ṭṭfeɣ, nniɣ-as wellah, ass-agi iruḥ-as le champ i JSK ass-agi. Wellah. Oui. Ah, iruḥ, c'est malheureux, là, iruḥ le champ, c'est malheureux. Oui. C'est malheureux, iruḥ-as le champ. De toute façon, nekkini wellah ttekleɣ ad rebḥen normalement. Nenwa akk ad terbeḥ, la, nenwa ad terbeḥ JSK, mais malheureusement. Ass-agi Liverpool texser 3-0 ass-agi. Twalaḍ? 3-0 texser ass-agi Liverpool. Yerna des premiers classés acḥal. Nekkni JSK-agi tura, aseggas-agi ad t-nesɛeddi kan, ad t-nesɛeddi kan déjà, akken d-nniɣ, akken déjà, ilindi, mačči ilindi, il y a 2 ans de ça. Oui. Drus i s-yeqqimen ad tṣubb. Ad as-nini i Mellal, l'année prochaine-agi, aseggas-agi ad t-nesɛeddi, ncallah, ncallah, ad tawi deuxième, neɣ d tamezwarut, neɣ même tis rebɛa, c'est rien. Maɛlic. Même classe n quatrième, c'est rien, ncallah, l'année prochaine, ad yexdem l'équipe lɛali, c'est tout, hein. Absolument. Ad yexdem l'équipe lɛali, voilà, c'est tout, bac ad améliorer ciṭuḥ, neɣ mulac, wallah, le match passé-agi, ḥeqq Rebbi, kkseɣ, qeḍɛeɣ ccek akk ad t-nerbeḥ. Oui. Après, ur yektib ara, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, da, skufren-aɣ bac ad igardi l'équipe-nni i ileɛben akken. Terbeḥ 4-1, bac ad gardin l'équipe-nni ur tt-gardin ara, après, nniɣ-ak-id iruḥ-asen le champ, iruḥ-asen akk le programme, iruḥ-asen kullec, umbeɛd, en même temps, ṣḥab n CRB, ṣḥab n CRB kecmen ttruẓen-ten ciṭuḥ, la ttruẓen, akken la vérité. Oui, oui, oui. Ar ten-ttruẓun, ad as-nini les supporters d-yessawalen ur feqqɛet ara, tura ma d agla JSK texṣer, nekkni ad nefqeɛ, ad temsefqaɛ akk gar-aneɣ, donc ça fait nexṣer en deux côtés. Absolument, d awal lɛali. Nexṣer en deux côtés, nekkni ad nernu ad temsefqaɛ akk gar-aneɣ, ad temyernan ay wihin, amek akkagi wihin, wihin, ad temsefqaɛ. Plus JSK texṣer, ça fait nexṣer en deux côtés. Donc ad as-nesɛeddi aseggas-agi. Ncallah, l'année prochaine, ncallah, l'année prochaine, ils vont améliorer kter wass-agi. Ils vont améliorer kter useggas-agi, ncallah, 2019-2020. Ncallah. U ncallah, ncallah, JSK, ncallah, JSK ad taf iman-is hada ma kan. Voilà, nekkni aql-aɣ di la direction-agi, aql-aɣ yid-sen. Nekkni tuɣalin ar deffir ulac, aql-aɣ yid-sen jusqu'au bout, ḥaca ma nwala vraiment exagéré. Après, nekkni ad nɛiwed, ad nɛiwed après, nekkni ad nbeddel, c'est tout. Tanemmirt-ik, a Muḥend Akli. Merci beaucoup. Neǧǧa amkan i wiyaḍ, qqimet i lehna. Tanemmirt. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Qqimet i lehna. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, ad nernu yiwen neɣ sin, ad neḥbes. Voilà. Yiwen neɣ sin. Azul, azul, anwi d-issawalen? Azul, a Si Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama, anwi d-issawalen, leɛnaya-k? Rezqi si Tizi Uzzu. Rezqi si Tizi Uzzu, lɛeslama-k a Rezqi. Ça va? Allah yesselmek. Wallah, labas, sul fell-awen a Si Muḥend Saɛid. Alḥemdulillah. Amek twalaḍ le match? D acu ara ɣ-id-tiniḍ fell-as? D acu, qu'est-ce qui n'a pas marché? Nwala le match, nwala le match, c'est une équipe sans âme. Oui. Sincèrement, une équipe sans âme. Ben oui. Zerwṭa, zerwṭa. Oui. Aucune tactique de jeu. Oui. Aucune discipline, akken qqaren di llɛeb, rien du tout. Ad tɣileḍ jamais leɛben ensemble. Voilà. Non, c'est malheureux de le dire, c'est malheureux quand même, hein. Oui. Nekkni tura on avait misé, akken qqaren, nnas au moins, c'est pour ne pas s'éloigner, akken qqaren, de la tête, nnas au moins match nul, ok, sinon, akken qqaren, on a tapé sur la victoire. Oui. Sincèrement. Sincèrement, c'est un match, akken qqaren, aux oubliettes. Absolument. Dayen. Ah oui, là, c'est dommage. C'est dommage. Wet kan ad wteɣ, même ballon, akken qqaren, deg lqaɛa ulac, ur sselḥayen ara ballon. c'est des passes à l'adversaire. Sincèrement, on comprend rien du tout d acu yeḍran. Ma twaliḍ, ils ont fait une préparation, akken qqaren, ruḥen ar Tigzirt, a sidi, ça y est. Balak, avec la préparation qui le mini stage, certainement, ils vont faire un grand match, finalement, c'était, akken qqaren, dommage. C'est dommage. Maɛlic. Tanemmirt-ik a Arezqi. Merci beaucoup. C'est moi, ça, juste une petite précision kan. Ah, xaṭi, xaṭi, mačči akka, mačči akka, mačči akka, xaṭi, pas de précision, akka en direct, xaṭi, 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 les précisions, akini, kerheɣ les questions akkagi en direct, xaṭi, xaṭi, tanemmirt-ik a Arezqi. Xaṭi, siwel-iyi-d mbeɛd ma tebɣiḍ, on va voir. Les demandes de précision, d ayen ad yi-d-tiniḍ kac ḥaǧa, balak, ça peut être une fausse information, ad slen mbeɛd daki yimdanen, u mbeɛd ad s-inin nesla-yas di l'émission flan, ayennat, non, xaṭi. Tanemmirt-ik a Arezqi. Merci beaucoup, hein. Aya, anɛam? Neɣ fukan i d-isawal akken i katen akk wawal-nni, ɛawed, parce qu'il perd du temps. Alors, ma d-tiniḍ awal, ilaq ad as-d-ɛawdeḍ quatre, quatre, trois. Ih, mi d ayni, ur twalaḍ ara yiwen, ay Arezqi, ur twalaḍ ara yiwen yenna-d, yehder-d, yewwet-d, iqejjem-d. Umbeɛd nniɣ-as tura ǧǧiɣ ad nɛeddi ar wiyaḍ, yenna-ak teqqleḍ d adiktatur. Amek? Amek ara nexdem? Sliɣ-as-d a Si Muḥend Saɛid, sliɣ-as. Ih, xlaṣ, yenna-d, yuqem, yernu ur ilaq ara akk ad s-iniɣ quoi que ce soit, ma ulac d adiktatur, mais c'est incroyable. La, yessewseɛ lxaṭer-is kan daya. Eh, non, tura nekkini nniɣ-as-id, nniɣ-as ayen ilaq ad s-t-iniɣ, akken qqaren, ṣṣwab d yiwen, ur tezmireḍ ara, tura amer skiseɣ, ǧǧiɣ-t yehder, yenna-d u kullec, umbeɛd ur akken-nni, ur ilaq ara akk ad s-iniɣ ḥbes tura, berka-yak, ɛeddi ɣer wayen nniḍen. Iɣaḍ-it lḥal d adiktatur, voilà. U llan wid qui le soutiennent, malheureusement, c'est ça encore. Voilà. Tanemmirt-ik ay Arezqi. Aya, bonne nuit. Ah, nsewseɛ, nsewseɛ. Amer ur nsewseɛ ara, ɛni ad d-uɣaleɣ? Ay Arezqi, amer ur ssewsaɛeɣ ara lxaṭer-iw, ad xedmeɣ yiwen ubrid, yiwet l'émission, ay d-yini yiwen yir awal, ad s-iniɣ bqa ɛla xir, wallah ma ɛawdeɣ-tt. C'est tout, hein? C'est toujours tabaɛ tadwilt-agi. Normalement, teẓriḍ belli ssawaleɣ kan de temps en temps, quand même. Eh, bien sûr. Mais c'est parce que nettaf-d leɛbad tturebban, qqaren-aɣ-id awal lɛali, ils nous encouragent. Tiswiɛin nettemxalaf yid-sen, mais yella leqder n way gar-aneɣ, ur yessawaḍ ara yiwen ad ak-id-yini dictateur keččini, ça veut dire ḍelmeɣ yiwen, ur ḍlimeɣ ara yiwen. Xedmeɣ-as ttawil ad d-yehder, ad d-yini ayen yebɣa, et cetera. Wa s-ǧǧiɣ ad t-id-yini, yernu ad iyi-d-yini ḍelmeɣ. C'est le comble, wakini. Tanemmirt ay Arezqi, bonne nuit. Tanemmirt a Si Muḥend Saɛid. Xir, xir. Aya, slama, ṣaḥa. Ih, c'est incroyable. Azul, azul, aniwa? Allô. Azul, lɛeslama. Azul fell-awen a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, aniwa? Dda Muḥend. Oui, oui, Dda Muḥ. Nekkini d Belɛid, si Philadelphia, les États-Unis. Eh ben, lɛeslama-k, Philadelphie, lɛeslama-k. Allah yesselmek. The United States of America. C'est ça, the United States of America. Akka i s-qqar. Akka. Tamurt n l'oncle Sam. Anɛam? Tamurt n l'oncle Sam, akka i s-qqaren. Ah, tamurt n l'oncle Sam, oui. Voilà. Aql-aɣ di lɣerba n ṣṣeḥ dagi. Oh. Rien n'empêche, neṭṭafar. Wala ara aql-aɣ akk di lɣerba tura. Leɛba, akka, wala nettaf-d cwiya lweqt. Oui. Wali xerṣum ciṭaḥ seg-s. Bien sûr, d lɛali, d lɛali. Akka, mara ad tessefreḥ, mara ad neḥzen. Akka, c'est le yo-yo. C'est ça le football, hein. Bien sûr, c'est le charme. Ma yella trebbeḥ daymen, ma yella trebbeḥ daymen. Ad ten-neǧǧ ad leɛben la fin de l'année, ad nruḥ ad neḥḍer tameɣra n win championnat, u xlaṣ. C'est pas la peine ad nwali akk les matchs. Ah, bien sûr, bien sûr. Allah ɣaleb, lexsara, c'est ça. D'après nwala, nekkini cwiya n iwala akken, c'est balak amek leɛben, la façon amek leɛben, yessexṣaren. Nekkini, je m'attendais l'équipe-nni irebḥen akken 4-1 ad yuɣal ad tleɛb ass-agi. Apparemment, bon, nitni i yeẓran, de toute façon, mais d'après l'amek nwala sur le terrain, kun tleɛb l'équipe-nni ileɛben contre Chlef, balak ils vont faire quelque chose. Absolument. Mais bon, c'est comme ça, hein. C'est le choix de l'entraîneur. C'est presque la même équipe. Ad k-t-id-ɛawdeɣ, akken t-id-ɛawdeɣ. C'est la même équipe contre Chlef. Ḥaca deux joueurs. Ḥaca deux joueurs i d-ikecmen. Zeɣdan akked Uqasi. Mais d acu, il y a un chamboulement dans les postes. Ah, voilà, c'est vrai. Voilà, c'est qui. Parce que ma twaliḍ match-nni n Chlef, quand même leɛben cwiya, tḥareb cwiya, ça va, iban-d lleɛb-is, tu vois, mačči kan les buts-nni kan mi terbeḥ kan. Iban cwiya lleɛb-nsen yelha, ça va, s'améliorer. Mbeɛd, ass-agi, mi ak-d-hedreɣ ɣef wayen kan walaɣ, walaɣ ara akk lmatch, honnête yid-k, walaɣ ara akk lmatch complet. Mais ciṭ-nni walaɣ akkenni, teḍher-iyi-d perturbé cwiya neɣ amek akkenni. Mais bon, c'est ça, texṣer akk le premier, c'est ça, yeɛni di stade-is, à l'extérieur, c'est la pression, mais bon. Inchallah, la prochaine fois, les matchs akka d-ileḥḥun akka, Inchallah. Les supporters ad ɛawnen l'équipe-nneɣ, Absolument. Ad texdem des matchs yelhan, ad terbeḥ, c'est ça. Au moins, nwali du beau football. Nebɣa ad nwali du beau football avec des buts, et cetera. Wagi i ttmenniɣ nekki d la JSK. Bɣiɣ ad twaliɣ les buts lɛali, ad d-tawin. Ah, ṣaḥ, lleɛb yelhan, lleɛb yelhan, lleɛb yelhan déjà, ad ikuvri cwiya la défaite, neɣ match nul ma txedmeḍ. Ma tleɛbeḍ, txesreḍ, neɣ txedmeḍ match nul, normal, hein, c'est ça le football, hein. Absolument. Real de Madrid texṣer di stade-is. Absolument. Absolument. Mais bon, c'est ça, le football, le football. Ad ttun kan daɣen ur xeddmen ara la pression aṭas ɣef les joueurs. Chaque fois heddren ɣef le titre, ɣef le titre, le titre, championnat, championnat. Ad asen-anfen ad leɛben, ayen d-iwin, ɛeslama-is, première place, de façon, le championnat mazal. La première place telha, ma la deuxième telha, ma la troisième telha. Absolument. Parmi les premiers. Mbeɛd cwiya, cwiya, qqaren akken l'oiseau fait son nid. Absolument. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Belɛid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak a Adam. Akka ihi. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ça nous encourage. Akka ihi. Bonsoir ihi. Aya, Allah yesser a Belɛid. Ça, merci beaucoup. Voilà. Donc, aṭas i nesɛa n Leqbayel-nneɣ ttɛicen di Marikan. Teslam-d i Lamia, teslam-d i Belɛid. Azul. Azul a Dda Mu. Lɛeslama-k, anwa i d-isawalen? Mesɛud, la région parisienne. Mesɛud, di la région parisienne. Lɛeslama-k a Mesɛud. Twalaḍ le match? Ça va, alhamdoulilah. Twalaḍ le match? Qu'est-ce qui a cloché? Voilà, on est déçus. Mais mačči d la fin du monde. Absolument. Oui. C'est vrai, la JSK a fait, c'est le plus mauvais match de la saison. Oui, oui. On reconnaît pas les joueurs sur le terrain. Le placement, d'ailleurs, on se demande avec l'équipe, hein. Eh, bah oui. Bah, il a essayé de changer, mais complètement, la défense, tu touches le joueur, touché, on a Ben Cherifa qui a fait un très bon match au match Niyadan. Oui, oui. Il a marqué même le but. Abrid akin wala ulac. Eh, blessé waqila, hein. Ah ouais. C'est pour ça, hein, c'est à cause de ça. La blessure, Ah ouais, Ben Cherifa, c'est parce qu'il est blessé. Il est blessé, yeskcem-d Zeɣdan abrid-agi. Voilà. D'accord. Donc, mais le milieu de terrain, sincèrement, il n'a pas joué son rôle, la défense. Ouais, la défense, une passoire. Vraiment, il faut qu'il trouve une solution à l'axe de la défense, sincèrement. Ouais. Et c'est la déception de match en match, hein. Absolument. Il y a trop de... Surtout l'axe central, hein. Il faut qu'il trouve une solution. Asen-ttmarkin aṭas les buts, ils commettent beaucoup d'erreurs en défense, de l'axe central. Absolument. C'est pas sur les côtés, mais le milieu de terrain, on le reconnaît pas sec. Yekcem-d Uqasi qui revient de blessure. En manque de compétition, acḥal akk ur yelɛib ara, tkecmeḍ, c'est vrai, zeɛma ad t-id-yekcem 10, 15 minutes à la fin du match, mais pas titulaire. Absolument. Oui, oui. Tagi, c'est une grande erreur, tagi. Sincèrement, l'équipe, on reconnaît pas, nettwali-ten ulac-iten, leḥḥun di le terrain, Oui. Il y a rien. On espère, inchallah, le prochain match, ils vont se ressaisir, vraiment. Absolument. Parce que le championnat mazal-it, voilà, c'est tuɣund, dayen iruḥ champion. Même iruḥ champion, mazal, on se classe deuxième, on se classe troisième, il y a pas de problème. Ah ouais, mazal, là, mazal. Il y a le jeu, il y a le podium, vraiment. Mazal, mazal. Prochain match, déjà, CRB ad tili en déplacement le prochain match. Ad truḥ ar winat. Ad truḥ ar Cclef. Le Mouloudia, il est tenu en échec. Le Mouloudia en déplacement dernier ar Bordj Bou Arreridj. Il a fait un bon résultat à domicile. Oui. Yernu les déplacements akken i weɛren, acuɣer? Parce que c'est des clubs qui sont concernés par la relégation. Donc, c'est un problème. Sṭif, Sṭif. Le championnat est jouable encore. Mazal, win i classé premier n'est pas champion. Ah oui. Win i classé troisième ou quatrième, il n'est pas, il peut se prétendre à des Même wid yellan, qui sont mal classés, ils peuvent reprendre, hein. Il suffit ad leɛben trois matchs d'affilée, ad ten-rebḥen, ad ten-ffɣen di la zone de turbulence. Non, muqel, muqel d ineggura, yakk wigad i yellan d imezwura, acḥal les points i yellan la différence, ulac. Oui. Akka twaliḍ, le championnat-nneɣ, il est un peu faible, vraiment, yani, dans l'ensemble, il est faible, le championnat. Absolument. Ma twaliḍ les grands championnats-nni, tafeḍ une équipe décalée 10 points, tayeḍ, la deuxième tesɛa 6 points, 8 points deffir-s, la troisième, ouais, un décalage. Akka le championnat-nneɣ, nekkni, le niveau vraiment, il est très, très bas. Absolument. Ouais, bon, bɣiɣ ad sliɣ zgelli a Dda Mu, yiwen ihḍer-d akken, la iba d akka ḥeqq Rebbi, c'est incroyable. Dès qu'ad walin une défaite, Mellal. Mais Mellal, il a mis tous les moyens pour la JSK, il fait son travail. Dagi, sincèrement, ass-agi nekkini, je condamne plus l'entraîneur que l'entraîneur adjoint. L'équipe, c'est Absolument. de donner des explications et à l'équipe. Absolument. Oui, oui. Ça a mal tourné. Absolument. Mellal, la direction doivent demander des explications. Et l'entraîneur et le deuxième entraîneur. Absolument. Amek i txedmem, amek i txedmem la prestation dagi, amek i tleɛbem le match am wagi? D ṣṣeḥ. Absolument. Les joueurs ur laɛben ara. Absolument. Oui, oui. Mais ça n'a rien à voir, le président, atan deg umkan-is la ixeddem, après la yebda ad ssawalen, si la as-d-yiwen ad k-d-ihedder, ad d-yestemyu, tafeḍ kečč yid-s teqqareḍ belli ça n'a rien à voir. Eh ben, ça n'a rien à voir, ṣṣbeḥ, acu d-yawin Mellal di le match, texṣer JSK, netta d CRB, d Mellal. Mellal mačči netta d l'entraîneur. Akka, ɛemmren-t wiyaḍ seg yimi, akken qqaren akkenni. Akken s-yenna Ayt Mengellat. Lferḥ-ik ay Aqbayli. Ad d-yessiwel, ad d-yawi lḥaǧa de positif, ad d-ihḍer, ad d-yini ayɣer l'équipe n'a pas marché, d acu i ixuṣṣen, mais pas ad truḥeḍ win yesɛan, ur ihedder ara netta d Mellal, ad d-iruḥ ad d-ihḍer dagi, hein? C'est malheureux, mais d acu ara txedmeḍ? Non, nekkni mi ara d-nini, mi ara d-tiniḍ ṣṣwab. Le problème, mi ara d-tiniḍ ṣṣwab, ad s-tiniḍ a weldi, qu'est-ce qu'il a à voir Mellal dans une partie de football, anda yexdem tous les moyens pour le déplacement, pour l'entraînement, il paye à gauche, à droite. Akini, non, keččini, c'est un bniwiwi n Mellal, ayen, nekkni nettxezzir ṣṣwab, tura, amer walaɣ idexxel-d Mellal, yella la composition de l'équipe, ayen, ad s-iniɣ, non, ilaq ara. Ad s-iniɣ, c'est pas ton. Rien à voir avec le football, vraiment. Eh, bah, mais akka, akini, umbeɛd, mi ara s-tiniḍ a yiwen tura, ḥbes, dayen ɛedda ar wayen nniḍen, akini, teqqleḍ d adiktateur, ilaq kan ad d-nini vive Mellal, mulac ala, netta xaṭi, je suis désolé, nkritiki-d acḥal d abrid, nekk s yiman-iw, kritikiɣ-d acḥal d abrid certaines décisions neɣ fonctionnement n la JSK, donc ça implique Mellal, nenna-t-id. Acḥal d abrid. Belli Mellal tura qu'il est déçu, netta s iman-is il est déçu. Bien sûr, le premier déçu d netta, le premier déçu d netta, avec tous les problèmes, les critiques i d-yeɣlin fell-as. C'est à lui de demander des explications. Mais wiyaḍ ma d-isawel, mačči d Mellal i yellan sur le terrain, c'est pas lui qui ixedmen l'équipe, c'est pas netta i s-yeqqaren xdem ajwar-agi, slab ajwar-agi, ur slab ara ajwar-agi. Aucun entraîneur iqbel ara akkenni. Absolument. Ah, bah, mais lɛibad akka, c'est-à-dire, des fois, lɛibad, il vaut mieux, lɛibad ad susmen, ad ḥessen i lɛibad ma d-heddren daki, wala ad intervenir, ad hedren n'importe quoi. Absolument. D awal lɛali. Tanemmirt-ik. Ula d Rebbi, ma la d-tessiwleḍ, bac ad tessiwleḍ, bac ad thedreḍ, ad thedreḍ. Nekni nebɣa ad nefhem. Nekni imi nxeddem tadwilt akkagi, ticki yili le match, nebɣa ad nefhem d acu i d lmuckel, d acu d le problème i d-yeḍran bac la JSK texṣer ass-akini. D waki, alors dinna kul yiwen le regard-ines fell-as. D waki nebɣa ad t-nsel, mačči ad d-iniɣ nekkini acu ɣef iruḥ Dumas, iruḥ aseggas-agi d nnus u mazal ad nehder ɣef Dumas, dɣa keččini. C'est pas normal. Toujours, wala kra toujours ttuɣalen-d ur Dumas, ur les joueurs. Eh ben, nɛelleq akk. Aql-aɣ qrib ad yekfu le championnat, mazal on tourne en rond. Mazal ad nettezzi ad nehder ɣef Dumas. Akka, llan kra akkagi. C'est du passé, Dumas iruḥ ur Burǧ Buɛrariǧ, atan yegra-d di CRB, balak fin de saison, ẓad anda d-yeggri, ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Absolument. C'est comme ça. Lɛibad yettur, les joueurs daɣen, atan les joueurs ass-agi yella daki, l'équipe-agi fin de saison, balak wa d libéré, wa ad d-asen, c'est comme ça. C'est la vie des footballeurs, des entraîneurs, c'est ça. Yenna-d dihin, yekteb-aɣ-d yiwen Sam, yenna-k, j'ai pas vu Mellal dans les 11 rentrants. Tanemmirt-ik. Ah ouais. Voilà, ur yelɛib ara. Ur yelɛib ara, la remplaçant yili. Voilà. Tanemmirt-ik, bonne nuit. Merci. Merci. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Très bien, aya, bqa ɛla xir. Bonsoir. Salama. Wala, c'est amusant. Llan kra imi ara d-awin ayennat, llan kra imi ara d-awin les commentaires-nsen, ça nous amuse. Parce que yella ṣṣwab, aṭas n ṣṣwab yellan deg wid i ɣ-d-issawalen, mais llan kra, voilà, ça nous amuse, yeɛni, c'est extraordinaire, mi ara d-ttawin akkenni awal hors sujet, voilà. Azul, anwa i d-issawalen? Allô, azul a Dda Muḥend. Yunes si la Bretagne encore. Yunes si la Bretagne, lɛeslama-k, amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ, un point de situation rapide ɣef le match n wass-akini? Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ awal fell-as. Le match n wass-agi, banen-d les joueurs, yeɛni, xuṣṣen mliḥ. En fait, ça fait des années et des années maintenant, en fait, la JSK, elle n'arrive plus à enchaîner, en fait, deux matchs de suite où elle joue bien. Ur ẓriɣ ara, iban, en fait, dès le début du match, iban belli sɛan un problème mental. Le moral, en fait, ils étaient pas moralement sur le terrain. Oui. Iban-d. Après, kuni s berra, ur neẓri ara acu yeḍran s daxel, ma yella problème neɣ ulac, neɣ ur neẓri ara. Mais ma twaliḍ amek leɛben, ma twaliḍ, ad twaliḍ agad Rebbi, un joueur, ma kinin c'est une star, c'est une star, ad twaliḍ yezmer même pas débloquer un ballon, normal. Ça veut dire que il y a un truc qui cloche, il mental-ines. Ttḍeggiɛen diɣen les ballons, les balles, acḥal d abrid. Ma twaliḍ des fautes de débutants. De débutants, quand même, la JSK est plus grande que ça. Elle mérite plus, elle mérite, en fait, mieux que ça. Ah non, on parce que, en fait, le joueur algérien, en général, et en particulier de la JSK, en fait, ça manque de formation. Ça manque de formation. Ma twaliḍ déjà amek leɛben, iban belli ur d-ffiɣen ara dans un centre de formation. Tura nekkni ccɣel yettawi-aɣ leḥrara-nni ma terbeḥ la JSK, nni on a une très bonne équipe, on a une très grande équipe. Il faut savoir que tura avec le recul, en fait, le match-nni n l'ASO Chlef, l'ASO Chlef, c'est pas une référence. Oui. Ce n'était pas une référence du tout. Bac akkenni ad d-nini nesɛa une très grande équipe. D'accord, nesɛa une très grande équipe, on a gagné 4 à 1. Ass-agi, on perd 3 à 1. C'est pas très logique. Oui. pour un club du standing de la JSK, lukan d le club nniḍen, maɛlic ad d-nini, ad s-naf tawwurt. Xas d CRB neɣ d wayeḍ, mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a Dda Muḥend, nekkni, ɣef wigi i d-iɛeddan tura, qqaren-ak, voilà, Mellal akka, Mellal akka, wigi akka. Ur ẓriɣ ara ayɣer mazal nettezzi nettenneḍ deg wayagi. Ayɣer mazal nettezzi nettenneḍ deg wayagi? Tura ma Mellal-agi d ajwar, ilaq ad d-ikcem ad ilɛeb, ur neẓri ara. Un président, une direction, on la juge au début et à la fin. Absolument. Surtout à la fin, surtout à la fin. Bac ad tezziḍ ad tennḍeḍ et tout, sincèrement, on est très hypocrite en fait. Ass-nni ma terbeḥ la JSK, on ne dit rien du tout. Ass-nni ma texṣer neɣ txemmem faux pas neɣ txemmem match nul, ad nuɣal daɣen ama d taqsiṭ-agi n Mellal daɣen. C'est quand même, on n'est pas logique du tout. Il faut qu'on élève le niveau, en fait. Il faut élever le niveau. Le niveau du débat, en fait, il est trop bas, trop bas. Oui. Voilà. Il faut qu'à un moment, il faut que nekkni s yiman-nneɣ ad njuji iman-nneɣ, ad d-nini ayen yellan logiquement. Mais les joueurs-agi ur lhan ara, neɣ, je sais pas, nekkini, mačči, ilaq ad nerǧu à la fin de saison, on va faire le bilan. Absolument. Mačči tura. Absolument. Mačči tura ad thedreḍ ɣef Mellal. Acu i d-yewwin Mellal ar dagi? Ssmana-nni iɛeddan rebḥen akked Cclef. Rebḥen akked Cclef, tout le monde, en fait, a applaudi. Ass-agi mi xeṣren, Mellal. Absolument. C'est malheureux. C'est malheureux, mais c'est comme ça. C'est pas normal. Soit en fin de compte, soit, voilà, qu'on n'a pas d'équipe, on n'a pas de club, on n'a rien du tout, soit on la soutient. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. À la fin de saison, on va faire le bilan. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, bonne nuit. Ok, bonsoir. Aya, slama. Ad nernu yiwen neɣ sin, yiwen neɣ sin, il est 42, 22h42, nernu yiwen neɣ sin, akkagi, ma yezmer yiwen ad d-yini, d Azwaw. Azul Azwaw, azul, lɛeslama. Azul, ɛeslama a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Arrête de voir la vidéo, après la vidéo. Voilà, Azwaw, amek? D acu d-nniɣ, Dda Muḥend Saɛid, llan ussan akka, il faut accepter, hein, la défaite est consommée. Oui. Bon, c'est pas la fin du monde. Oui. Et yumayen-a hedreɣ-d vite, j'étais confiant. Oui. Mačči ḥaca kečč, hein? Real de Madrid. Mačči. Malheureusement, je m'attendais belli ad iselɛeb la même équipe. Oui. Ǧǧiɣ tin akkin i neččlef, tin akkin i xedmeɣ leḥsab yeḥsab-iw. Oui. Finalement, wallah, mi yebda le match, waya akken nniɣ-as ass-agi-nni ur yeɛǧib ara lḥal. Nniɣ-as, wallah, ara ɛusseɣ le match, mi akken nniɣ-as aggur. Oui, oui. Akken i waya, le premier sentiment, mi waya akken nniɣ-as, wallah, ma yelha yakk wannect-agi. On change pas l'équipe qui gagne. Absolument. Et voilà, après, bon, parce que kini wwḍeɣ ɣer yiwet ddaraǧa, umneɣ belli ils vont basculer vers l'équipe-nni, hein. Umneɣ belli ddaraǧa-nni, c'est chef d'orchestre. Absolument. Et c'est lui, ma remarqué, c'est lui qui fait vraiment ṛṛuḥ. Yettak-as ṛṛuḥ i l'équipe. Donc, ur fhimeɣ ara. Yeɛni, je suis mal placé pour parler de ça, mais bon, ça m'a fait un peu, wallah, iniɣ am taḍsa ciṭuḥ, wallah, ar di fi ččiɣ, ass-agi, nniɣ-as ad qerḥeɣ iman-iw. Voilà. Nniɣ-as ad iniɣ iman-iw ad ččeɣ ifelfel. Voilà. Ça m'a dégoûté un peu, mais bon. Oui. Après, voilà. Nekkini stawleɣ-d parce que ur ḥmiɣ ara kan ad swiɣ ma nerbeḥ. Oui, oui. Ça veut dire, ça veut dire, sawleɣ-d yumayen-nni ad terbeḥ, ɣas ur terbiḥ ara ad swiɣ, eh ben, je suis là toujours. Oui. Voilà, ma d ayen yeɛnan, akken i ma d-hedreɣ, mi yerbeḥ dima, dima wwin-t-id l'équipe ar Lezzayer, wwin-t-id Monsieur Mellal. Donc, arrêtez de faire la polémique sur Dima. Wwin-t-id abrid ar Lezzayer, d Mellal. Donc, absolument. Je pense qu'il faut arrêter. Inchallah. Mazal lxir ar zdat. Exactement, ad yefk Rebbi kan lkuṛaǧ d ṣṣber, et puis, inchallah, sya ar zdat, Qqaren-ak yiwen kan akka wawal ameṭṭeɣ, qqaren-ak yeṭṭef-aɣ lweɛd nneḥcam, nuɣal di rreččam, nečča lqut s tihuddit. Ass-agi nečča lqut s tihuddit, mi maɛlic. D ṣṣeḥ, maɛlic. Tanemmirt a Azwaw. Merci beaucoup a Azwaw. Aya, aya, beslama. Tanemmirt-ik a Azwaw. Voilà, tanemmirt a Azwaw i d-yewwin ṛṛay-is, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid, ad nernu yiwen, ad nernu yiwen akka ara d-isiwlen, umbeɛd ad neḥbes. Azul, azul, aniwa i d-isawalen, lɛeslama-k? Allo, oui, azul fell-awen. Azul. Amayas. Amayas, ansa? Amayas si Lille. Amayas si Lille, lɛeslama-k a Amayas. Ça va? Azul, ça va, lḥemdullah, i kunwi akk? Ça va, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Twalaḍ lmatch? Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, walaɣ lmatch, ismeḥ-iyi, c'était vraiment catastrophique. Ɛla kulli ḥal, l'année-agi, on est habitué, heureusement. Oui. Les personnes-agi, yeɛni, i yesdifundin Mellal, ilaq ad d-nini ḥaǧa, nekkni aql-aɣ akked JSK. Oui. Mačči akked Mellal, neɣ contre Mellal. Oui, oui. Pas d'accord, par exemple, akked la personne-nni, si Msaoud Waqif, c'est la région parisienne, i d-yeqqaren mačči d Mellal i ileɛɛben, ilaq ad nlum les joueurs, ilaq ad nlum l'entraîneur. Mais ça y est, l'entraîneur-nni ur t-id-yewwin. Non, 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 asma, asma, arajid, arajid, Amayas, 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 Amayas. Ass-agi nhedder ɣef le match CRB JSK i texṣer JSK 3 yiswiyen ɣer 1. Nebɣa ad nefhem, nekkni en tant que supporter, nebɣa ad nẓer qu'est-ce qui n'a pas marché l'équipe n la JSK bac texṣer di Belcourt ass-agi-nni deg winnat. D waki d le sujet. Ayen nniḍen xaṭi. Ayen nniḍen, abrid nniḍen, asmi ara d-nejbed sujet am akken i tebɣiḍ ad aɣ-tawiḍ ɣur-s, ass-nni siwel-d ad d-tiniḍ awal-ik, pas de problème. Mačči ɣef waya i nhedder, nhedder ass-agi ɣef lmatch n CRB. Ma tesɛiḍ kra ara ɣ-d-tiniḍ fell-as, d lɛali, ma ulac ad nhedder wayeḍ. Nekkini, je hḍeṛ akka en réponse à certaines personnes, hein, parce que il y a certaines personnes, hedṛen-d ɣef sujet-agi, ssawleɣ-d d'ailleurs ɣef annect-agi, sinon j'aurais aimé parler du match du CRB. Non, hedṛeɣ-d ɣef lmatch n CRB, qqareɣ Amayas. Ma ulac, llan wiyiḍ ara d-ihedṛen ɣef lmatch n CRB. Le sujet i fi tebɣiḍ ad d-tawiḍ, mačči d wakini. Akka? Y a pas de souci. Bon, acu ad d-rnuɣ, bon, ad neǧǧ Mellal-agi de réponse à certaines personnes qui défendaient Mellal. Bon, maɛlic, ma ɛlinac. Pour le match n CRB, amek i k-d-nniɣ, on est habitué. C'est une, même si le championnat, c'est l'équipe-agi, on mérite pas, on mérite pas. Déjà, la deuxième place-agi, neqqar les résultats, les résultats, c'est vrai, là, les résultats. Mais il faut pas oublier que le championnat, il est long. Et avec cette équipe, on va connaître un déclin. Et le déclin, les limites, on commence à les ressentir. C'est malheureux parce que, yeɛni, mačči en 2, 3 ans, ad d-tuɣal JSK, je suis d'accord. Mais on a vu une très bonne dynamique l'année dernière. Au lieu de continuer sur la même dynamique, on a détruit l'équipe l'année passée. Amek tebɣiḍ, yeɛni, ad d-tawiḍ, yeɛni, ɣef Duma, ad d-tuɣaleḍ ɣef Duma, centre de formation, ṭef, ṭef, ṭef. I leɛnaya-k, Amayas, Amayas, Amayas. Nwiɣ ad fakeɣ yis-k ayennat. Amayas, s'il te plaît. Match n CRB contre le CRB, il faut pas oublier que l'entraîneur du CRB, c'est Dumas. Donc, yessen akk, yessen akk leɛyub n JSK. Voilà. Yessen akk leɛyub n JSK. Donc, bon, pour moi, le match-agi n CRB, pour moi, ça s'est joué surtout sur les entraîneurs, tactiquement. Et voilà, donc Dumas a gagné la bataille tactique. Mačči Dumas, il a gagné, il a gagné, c'est l'un des éléments i iɛawnen, ayen i iɛawnen CRB bac ad terbeḥ, gar-asen akkit, ssebbat akkit i fi terbeḥ CRB, Dumas iɛedda i JSK, yessen mliḥ JSK. Yessen les faiblesses-ines. Tfehmeḍ amek? Même imahat Zelfani iɛawed icambuli peut-être l'équipe pour troubler Dumas. Yebɣa ad t-yettroubli. Parce que iwulef, par exemple, Uqasi yelɛeb deg winnat, yessuli-t-id zeɛma à l'attaque. Tfehmeḍ amek? Ok, Dda Meqqran. Il y a un autre point important daɣen, hein. Voilà, c'est un homme de l'ombre, on parle pas assez de lui. C'est Slimane Raho. Slimane Raho. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, mačči ɣef wayagi i d-nettawi, s'il te plaît, a Mayas, ad nɛeddi ar wayeḍ, tanemmirt-ik, tu as fait quatre, non, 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 tanemmirt-ik, mačči ɣef wayagi ara d-nawi, nettawi-d ɣef le match n wass-akini, tanemmirt-ik a Mayas. Ad nɛeddi ar wayeḍ. Merci. Une autre fois, une autre fois, une autre fois, une autre fois, ma newwi-d ɣef le sujet-akini, ad d-tawiḍ fell-as. Sinon, xaṭi. Voilà. C'est comme ça, il y a des règles. Vive JSK, pas les hommes, vive JSK. Eh, ouais, ouais, mais qu'est-ce que, on est tout à fait d'accord, vive JSK. D'accord. Mais les sujets, il faut respecter. A Mayas, la prochaine fois, ma ttrespectiḍ, mulac ad k-blokiɣ. هذا ما كان. Il faut respecter le thème. Maintenant, ur nettemjadal ara nekk yid-k dakini. Il faut respecter l'émission. D'accord? Il faut respecter l'émission. Il y a des règles. Nehder-d ɣef le match n CRB, ur ttawi ara vers des sujets akk i tebɣiḍ deg uqerruy-ik, ad ten-id-tjebdeḍ tura, neɣ? Non, xaṭi. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà. Atan même la connexion-inek diri-tt. Tanemmirt. Ad nernu un dernier, ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, akka, un dernier, ad newwet ad nɛeddi. Azul. Azul. Oui, mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama, aniwa? Axil, Axil, c'est Paris. Axil, c'est Paris. Axil, ur ttɛeṭṭil ara, parce que newweḍ-d à la fin de l'émission, ini-aɣ-d d acu i twalaḍ di le match n wass-akini contre CRB, d waki d le thème, nebɣa ad nẓer tamuɣli-inek, d acu ur yelḥan ara i la JSK, am mi texṣer 3-1. Voilà. Yerbeḥ a Dda Muḥend. Je pense que c'était un peu tactique. Les joueurs, franchement, bon, je suis pas spécialiste du côté tactique, mais je pense que les joueurs ont manqué de percussion. Ils ont manqué d'agressivité. Makni, ils ont joué avec le frein à main. Ils n'osaient pas beaucoup. On sent que c'est une équipe quand même un peu fébrile, qui est sous la pression et lɣaci, comme je dis, et cetera. Donc, je pense que c'est pour ça. Rnu, l'élément majeur, c'est qu'il faut pas oublier que l'entraîneur de l'équipe adverse iɛedda si JSK, donc yessen les faiblesses de l'équipe. Donc, ça a joué un rôle majeur de wannect-agi. Mais voilà, on doit continuer toujours à soutenir cette équipe. Ilaq lɣaci normalement ẓran ansi d-tekka JSK. Je pense que la direction, si je peux me permettre, ilaq ad promet le maintien. On joue le maintien. Ur neḥwaǧ ara le titre, ur neḥwaǧ ara. Ce qui yewwḍen, merḥba. Parce que les supporters-nneɣ weɛrit mliḥ, je pense. C'est pas d atmaten-iw, c'est pas une critique que je fais, mais on est trop exigeant avec une jeune équipe qui vient de revenir sur la scène. Et maintenant, normalement, c'est un plaisir de jouer au football, mais c'est pas une torture, c'est pas sur le terrain avec une boule au ventre. Ils doivent se lâcher, se faire plaisir. Et j'en suis sûr, c'est ce qui a fait la différence de l'ASO. La plupart des matchs, leɛben, c'est pas avec la pression. Leɛben, même l'année dernière, l'entraîneur avec l'équipe adverse, itekkes akk la pression ɣef JSK. Même asmi truḥ ɣer Sṭif, yenna-k nekkini ur ttqellibeɣ ara ɣef résultat. Ttqellibeɣ ad waliɣ l'équipe-inu. Personne ne fait un procès ilindi. Parce que l'objectif n yilindi, neqqar-d ad nelɛeb ɣef le maintien. Absolument. Je pense que l'erreur, elle est là un petit peu. Ad nawi championnat, ad nawi championnat. Ilaq ara les supporters-nneɣ weɛrit, ini-d ad nelɛeb akken i d-yusa, merḥba yes. Voilà. U yerna nekkni acu nḥemmel i JSK, on veut les voir combatifs. Wallah, amni a Dda Muḥend, je m'en fous du résultat un petit peu. Absolument. Parce que umneɣ, ẓriɣ nekkini, c'est une jeune équipe, et cetera. Ouais. Mais ilaq ad leɛben, ad ilin combatifs. Di les duels, ils doivent être là, ils doivent aller de l'avant. Amek akken ilaq ad sɛun la niaque-nni, je pense que c'est un travail psychologique. Absolument. Parce que les entraînements, le côté technique, franchement, ils sont quand même un petit peu compétents. Tura, Zelfani, tout le monde le critique. J'en suis sûr, ad iruḥ à une autre équipe, il va peut-être avoir un bon résultat avec une équipe ur nesɛi ara la pression. Absolument. Nekkni les supporters-nneɣ, amek akka déjà, awal sin d Mellal, d Mellal, fket-as un maillot i Mellal-agi ad yekcem sur le terrain. Ad yelɛeb. Non, c'est Mellal, il est de bonne foi, c'est pas pour le défendre. Oui, oui. Wallah, ma ssneɣ-t neɣ acu, mais il essaye de faire de son mieux. La ɣaleb, sur le terrain, les joueurs-agi sont jeunes, ur zmiren ara encore i la pression. Rnu le côté tactique, ma nuɣal ɣur-s, je pense que Zelfani, il a, je ne sais pas, il aurait dû peut-être renouveler, ur s-nekcim ara di les choix-ines, mais peut-être lukan i renouveler un petit peu l'équipe-nni i yellan face à l'ASO, peut-être qu'ils auraient fait un meilleur score. Absolument. Mais wallah, les supporters n Rwaɛrit a Dda Muḥend, les jeunes-agi ur ten-ǧǧin ara ad xedmen correctement. Ad twaliḍ ḥaya ayen la pression, ḥaya la pression, ḥaya la pression, amek i tebɣiḍ i leɛnaya-k, tu vas exercer ton travail convenablement. Absolument. Ad kečč neɣ nekk a Dda Muḥend. T'es journaliste, nekkini diɣen, je suis dans mon métier, ad k-xedmen la pression di lxedma-k. Wallah, avec le, Allah ibarek, ton expérience akk i tesɛiḍ et tout, tu vas perdre tes moyens. Absolument. Twalaḍ, twalaḍ. Ad k-id-yini d acu-t, d dictateur, wayeḍ ad d-ketben i chat en direct, inna diɣenni, gzer ɣef yiman-ik. Là, c'est incroyable. Mais malgré ça, parce que on veut faire quelque chose ensemble, nḥemmel l'équipe n la JSK, on continue à faire l'émission. Voilà, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Mais leḥmala-agi a Dda Muḥend, ilaq les supporters ad fehmen. Leḥmala-agi, voilà, di rrbeḥ. Et c'est un combat quotidien. Aql-aɣ nxeddem, c'est un combat quotidien. Je te tire chapeau a Dda Muḥend. Bravo, toutes mes félicitations. Txeddmeḍ un travail un petit peu, non, t'essayes de faire de ton mieux de ce côté-là pour que les gens adhèrent à ce qu'on pense. Parce que l'équipe, ruḥ ddem-d un socios, par exemple, le Real Madrid, neɣ acu, semmeḥ-iyi, ffɣeɣ ciṭuḥ le sujet, ma tu me regardes, ma twalaḍ ilaq ara, ma ddem-it-id, xas texṣer l'équipe-ines, ad d-yeffeɣ ɣer berra, ad yesɛa, mais c'est pas grave. Bon, il va sur le coup, ad t-iɣiḍ lḥal, c'est normal, c'est humain, mais il aime toujours son équipe. Il va pas insulter le président, il va pas insulter le, ça n'existe pas, ccɣel-agi, zik-nni ulac akk ccɣel-agi ɣur-neɣ. Cfiɣ ttruḥuɣ ɣer les stades, dans les années 2000 et tout, mais di tmurt, fin des années 90, mais jamais de la vie, il est wanect-agi, ur nreggem ara, xas ur ɣ-yeɛǧib ara lḥal, mais on était respectueux. Absolument. Leqbayel, normalement, on est respectueux. Donc voilà, ad ɣ-yehdu Rebbi akk i merra. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Semmeḥ-iyi a Dda Muḥend, merci beaucoup pour le travail i txeddmeḍ encore une fois. Tanemmirt-ik. Et puis, bonne soirée. Merci à toi de même. Aya, ɛla xir. Merci, ɛla xir. Aya, ɛla xir. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, mazal-d 2 dqayeq, 2 dqayeq kan bac ad awen-id-iniɣ belli les matchs i d-iteddun ad d-ilin ass n 5 meɣres, anda Biskra ad telɛeb contre Sṭif, Burj Buɛrariǧ ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer, JSK ad d-terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas. Ma d ass n 7 meɣres, Nnehd ad telɛeb contre le CSC Constantine, Magra ad d-terzu ɣur-s l'AS Ɛin Mlila, le MCO ad d-terzu ɣur-s la JS Ṣawra, le PAC ad d-terzu ɣur-s l'USMA, l'AS Uclef ad d-terzu ɣur-s CRB. Aywa, voilà, CRB, ça va. Donc, les équipes i yesɛan des rencontres à problème, CRB, Muludya akked Sṭif. Acuɣef CRB ad terzu ɣer Cclef, Cclef attan tekkat pour sa survie. La même chose pour Burj Buɛrariǧ, ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer. Donc, ula d nettat ad teṣɛeb fell-as taluft. L'US Sétif i iɛeddan zdat-neɣ i le classement ass-akini, ad terzu ar Biskra. U Biskra teggul ur teɣli. Teggul ur teɣli. JSK texdem-as un match nul n bessif. CRB, dɣa Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ, CRB terbeḥ-itt-id 1-0. Voilà, donc, d wakini, d waki kan ara d-nini, ihi, i taggara n tedwilt-agi-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, azekka neɣ slazekka, parce que azekka yezmer lḥal ad nḥebset, ad nwalit ma yella kra, ad wen-t-id-annonsiɣ, ma yella ad tili tedwilt, ad wen-d-xedmeɣ une annonce. Ma ulac, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwiyin i d-iteddun, di lexbarat nniḍen i d-iteddun, ar tufat.